Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyoria ogukwa gose okubonchurelia bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobonchurelia 0788666662 onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro y'emirobo yaito y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Omurubuli kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambiye. Ensoko bwa kiro mwancho muligari inche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyika ntigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kuru binto kuru mekitapa kerege lakini nkoire ni mahega kego
Omuntu maito gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko ebagoteba ngo yose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kiosgetegia Nsoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyare koba tukurwa ayankira lituko lye sabato lye abande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa ikomirebere chamambya uweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: electrical and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing and beauty therapy, social work and community development, plumbing, welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia. Imegata seni Nsoko TV tuchikumira naye kera litiko lya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Deana Ndemo. Imegata seni Nsoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga ya rumba. Naboigo nto kweba basai abakuru njijenzi emiziki ekogenda bwange bwate chi atalaku. Le général Dangote anachukua anaweka
oye Mose Kunambi, o Ricardo Momo, oye Mama Dangote. Nitaliane Edwin Nyang'au, Edwin Mwana Mboka, Nzube ya Bololo. Tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa AM. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eye Nensoko TV, Uboroso bw'umugusi. Mwancho muligelio mugusia ndonsi asole semambia bono ande bono kukwaligania somoro lya nsoko bwakire litukolero lire elia halamisi chitalike 24 yamo mwancho muligelio numutinyi togoteba no yoga 5 kera bono lendo mwaka no rotete go so asuba gatakati bwaye kurwaiga asuba gatakati bwo mucho Nairobi oika ase chinsemo au mugusio minta soberete gobe orase county ya Kisii Nyamira nabo igoto kegole chinsemo chiricha Kisumu bali chinsemo chiricha Homa Bay nabo konyora goro so mucho yo Nairobi ne county chiricha tana ine county ya Nairobi nabo kwaniringa masoge bali mule aso mtandao mutalia sense ya Kenya oso mugusio minto ore aseliroba y'abantu bande toteba ngense ya maiko naye nawo kwaniri asemambia bono nande ngo kwania samaigama yana gote binga itongo mochochi naye kwerenelinga itongo noga ya itongo mochochi igonekera nakubuliringa kiensere nakubulinga itongo mochochi naye kwerenelinga itongo noga ya nchenguru ku Innocent Onyango na manongo kwaligania asemambia ngia elitonyara kabatoko basobwa mu ebintu tuburobertie semambia ya lero nigo bire binge egati abo mwancho muligeri no kwali bagatomanya soberete asemambia ye okorinde gurunge shout out otebenche igonde chisemo chiage twebe igonde chisemo chirichia nyanogu gole chisemo chiritogoteba chianya ngeni otebe gole keumbu nabogoteba gole chisemo gete igasemambia bono mwancho muligeri asenchero ibokiranu go kwaligania asemambe ilitonyara kabatogo sanga sobwa mona inchira togosanga naye nigo gotobwatia asensemeli mtandao ya Facebook Unensoko TV asoko nyara kabago ikaga bumirane ne mugando gendete gotobwatia nayo kore gento kurukwanga ogotofollow na kugotobwatia akunaka icon yokonyora gabu watobwati nabo igo mwanchu muligeri nabo konyara kabago kogenda sensemeli ya YouTube nero onyare gobako kore gento kurungo subscribe igonga wanchiranire koba egatia itoga ekora no konyole live link asabali chinsa chinde okonyora nyumba okona konyole network teliboronge nabo kogenda ase mtandao yo unyale kabago to follow ase nchira bikero bali asumochiyo Nairobi genda ase TV yago yeskani otoligia se platform ya Signet no gotonyora ase nchira bikero bali asorogo ngurwa gusi ase nchira libo bikero naro nabo konyara kabago scan TV yago so yeri scan otonyora ase platform ili ya Pang elitonyara kabatogo kwana igona gotebiria soko bwaterekerogo namba ite studio asemambia bono nigere 0788666663 kera goteba double igoni go minute ngachire ibere ekoteba nga 078866
6663 isano ne mecho nigo chire isano mwali wako lisato elitwanya rakaba togo kwane gento kole sena mbeyu go tome SMS kera watomire SMS na bongo yasoma na boigo onyara kaba gokogenda sesemelia yo mtandao Facebook na aronyara kaba amini ensemeli ya WhatsApp ototomere ujumbe elitonyara kaba tokogenda bosio ndoche chia mnyokire chetri chiteke 12 tigandara ligeli bali basoire asomurobeli sema mbia bone Mr Call Fred Moga na korolire agotabwa kire buya P koruga iganya kenyomisia secondary school agoteba ninche Fred Moga mutuli na ndeni gonde with my wife Ruth Mura agoteba TBT rere kurunga throwback Thursday. Charles Luanga ni yule mwalimu Charles Luanga agoteba digale chisemo chirichia Nyamira County Kenyerere basement na agoteba is with my wife Jacqueline Kwamboka agoteba ndani ya show na agoteba TBT together with Gladys Kirubo, Sylvia Mura, Levi Kwamboka, Weldon Nyaore, Indoche Garavile Misuko na boigonga tabali Jacqueline Kwamboka na ndagataba twende nalo hadi tamati. Bijamono sana. Eric Osoro agotaba nigali chinsemo chia Keumbu na agotaba lia bosoro lia bosiboli agotaba buga kire bya sana. Bijamono sana kuri chinsemo chia Keumbu Linet Cherono. Good morning kuri chinsemo chia Kerenyo Nyamira County bijamono Mamake Ruth agotaba good morning Diana na Innocent kuri amabiria watching live niko ndani pamoja hadi tamati. Bijamono sana sibali mwanyole libaga Kirandi Dennis umusulibwe Yesu agotaba soko bwa kire. Badrome mumanya agotaba bwa kire bya Innocent na Diana oyo Badrome mumanya na ziporoye kuri chinsemo chia Nyanchonali Nyasau twanchere twaroli tukolinde ligia embura yo kambia mono ebine bisyo byo monene ni maete chinsemo chia gusi na tebunga egotwa yategererake yairana yatwa yategererake yairana igo onye gukurubelyo murubelyo ogotebunga bono karabuango twagenda ndase ebire rubinde tugatebunga matanga go chaka chinse ibire nenusu agateba go ikatsa 8 twakolire igoli tukoli abono mambia kero kuyarigani nabo bwenete bwiyarigani mapema elionyara ko bagogo chake semerobeli yago yakera lituko kira Dennis na korolire ga kwatebrenga good morning Innocent na Diana oyongera Dennis no musoli bwegesu kurwa chisemo cha na kuru City Salams Club goika soboga chuba agateba good morning umugaka kira gitago teba watching live from Matongo na ndago teba bokeira Nyamira County biamono eno kumochere shikamo natebire marhaba mwanangu ensoko Nyasau nganchere na roli tukulinde kurwaiga isebania boda kuganelia majirani wangu wa Tanzania asubuhi njema pia na watakia wanafunzi salamu njema tia bidii abonomono abanafunzi bago soma asagurunga boda Hill Academy abateba kwa masomo nalyo ubugima burabo buya asama tukabusyo kuchikira mokonyoro yogotebinga mambyo ubugima mbobe buya igeko buya sana chinkwa nchirankwani yanko kirishikamo na njira te marhaba Christopher Tandi out good morning watching live kurwa chinsemo chiricha burange Kenyambi with my wife Lydia Kirbo abana Sheila Matiang Moranga Mikae agateba mama Mungina na tata Moranga pamoja hadi tamati and have a good day na etwara litukuligia omuigo waba bakinamia agateba pamoja Bartolome mumanyi oyo mumanyi na ziporo ye nigo tole chinsemo cha Nyancho na litigambo ke Pastor Lamek mumanyi kwa bokiwe omwalimu Boniface mumanyi Macrin mumanyi na boigongo tebale Faith mumanyi Joyke muntu mumanyi na Cry Kirbo mumanyi na boiga teba umusoli bwege sujeria Kirbo Mamake Ruth na mashabiki wote wa Ensoko TV wateba no arosobrobeli Roslyn Kemunto agateba digali chinsemo chia haira isiga Nairobi mbabu atetebia sana biyemono sana Roslyn Kemunto eno kumakoli na korolire ga wateba no kumakoli kurwa chinsemo chia Musaraba Town well represented my brother amatukara achire ngakikwa bokire biyemono sana kira Dennis na korole agabayiga baboke na role agateba Eve Mura Mamake Ruth umwana zilizopendwa Tambo Sekerario na boigo Tambo Sekerario Joseph Salomo Nyoni Jeria Kirbo Barnabas Kirbo Barnabas Kibaso na sabiro kwa Barnabas Kibaso Msurengia na boigo Eric Osoro abuna bwata babuke baso asomurubeli na ndakubulinga Badromeo ngakina ande buwakire Murai Simon Atuti agataba tuko pamoja bijamono sana na korolire gaiga Rogers Nyariki koira niligole mbiyamono na umusulwi Yesu na boigoni ndo chembura embusurengiya abataba kurwa monchali obwa mwancha niko ndani honorable Donya Doris Aburi
negatia bali abere gakobokia asemambia bono koira nande ndigererie ndore nga ningoria ariko bagagoteba chiko chagaiga chiko iruka elio tonyara kabatoko genda asobwango arigoteba na arora gaiga boigo umusori bw'Yesu na bwari goteba Jared Abuga nigagoteba Jared Abuga gika gashie Kiambu na gateba well represented good morning imatekera wasoma gashie kero ko ndese kigusina bora bwenga gachie bono gashie okay pijamono sana no wale chiseme cha Kiambu Eric Nyamweya yagoteba kurwa Nyamisaro bas pamoja na Emmanuel Nyamweya Junior Harriet yagoteba Mwende na Rebecca Mura no barasumurubiri eno kumochere uiranire gakutwara chinga kichukonyora matukali amagateba TBT Thursday nigo ekumuinyoria tware kogende skuru agoteba ikurunga agotebe skuru yalenga tambe kigima na komenta nabo nigo lunch yalenge ekegoche kenene twarura satambe mono sana bantu bali kogenda skuru asatambe kero chakonyole ndagira yalenge ya muhimu niliya magorobe kuruku sapa lakini abalera bagotosomye njira tukuragira bagoteba ngota kiri kuragira chinsa 12 cia magoroba gwa kurukuragira ucia bwo taragenda gitanda to basa kuri ubukimu ngogo wenda gitanda na bwa bagototebya bokuragira Jared urure matureti na akororere kuri Nyachichi agoteba secondary school goika ekenyero kia Nyaboe andagoteba no arasomurubelio ese gati ya bali basoire na Zakaria Mwoma na akororere sense melia ya SMS agoteba gore Kikuyu na andagoteba ngana bokire Nyasaye no monene na mbuye mono sana sokonyora libaga na goswa sumurubelie semambia bono tagete koire umutimo kondo chechire chitaika 13 tuchietire semambia bono tumnyoka sumutimo kotokoirana toko ilitonyara koba toko yaligani na goswa samaya ilituko manyinga ningi kende tego kolekana lingana litolirabu nimbengo gotebinga ningi toko batogo kwanerekera twakurira maya asenchira yoboikera numoncho murigeli 19 chietire maiga yene 12 onye kwali komnyokande chaka nchingurukwa Innocent Onyango. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga ya rumba naboigo nto kwe baba sai ababakuru kwa jijenzi emesike kogenda bwange bwate chia talaku le général Dangote anachukua anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote Netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka Nzube ya Bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 uweka ensa AM Ebagoteba yogose komwelio nero gose kabuya maiga yokonyora mangana mange korwa segete sinikia usigete Nsoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisho ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni
My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Eye Nensoko TV. Oboroso bw'umugusi. Omukubiro. Mirongo ibiri na inye maiga y'echinsa 12 asemambia bono mwancho muligeli tutete kwa swasama yana asemambia bono tuguchaka no robot rugo ichania asegali y'abanyanyimbo yabetega otongiwa maiga yokomo tuma omusacho yo mugwi myaka 22 oyu aseli tugunga Kelvin atuya tundura chinsemo chama wawo mwancho muligeli gali y'abanyanyimbo nigo yamurusetie mungwano yori gotaka gotara se Kenya bukorengana na kirori buna bagoteba no mwelio abamenyi babwateli yoroche bakanyara kaba bakoyibe kumuriri mwancho muligeli tigatoranyoro botiru asenchira yobikirana igama magwawa mungwana naro musikari obagore gasinyamira montereba igaro yo David Bichagori na gama gwawe town bono nero na gusunguka nega tro gende mbobu ata mangana ye yetia abantu ba twa marube igo bono ocha nega yo sungukira weta na iso itakanda nda atinde tare na marube galimi bono na dia etana no ego soka kuchimuino so guchinjira ya so guchikamu umanya ko umero mungwano ndalia bono umanya gwaka umungwano yo oitao kwera abo umuro ka nkomya ka tinge teka nkomya ka lisidi go sana yancho ka ko umuro mwana yo mwaka kenye ochimanya kulisi mete pake ajira ndo yeti ya tani yagwa one kera go sokero murangu igoro arafu gali na bata marume ne chuwe ya 1 liter ye soda Coca-Cola Montreal taumi timo na kile timo injali sekina sokero murangu igoro sokero chi murangu igoro ke gali yara arante sokero murangu chi igoro aba mreto wa muso chi ase nyamba ke tefanya nacho wa rom na coach police na ya askari bata na bakambi mubirona olense ne gali na ida idense mwancho muligeli kwa igure yunenchire ya mase ya mo tuanyali tokabatokonyororo botiuru kurwa asense meyo ya magwawa na nemono tukanyara kabatokumanyigo igoro yege korwe kitoko enda busyo umugavana bwe county ya Nyamira umweshimiwa Amos Nyaribo litukuli igoro nigachage tyokolemwa kwechibara ase wodi ya Munyamatute ywere imeye bunge ya West Mugirango nabo igo nigo achage tyumurubelio bwo kwaena nerongoli gochia ase aborokiwa bali ase omuliolia o ECD ase chiskuru chiria chi
abana bali abake bataraso ase primary school ose chiboroso bakonyara kwa bagosomera mwancho murigereri tigango tonyara kwa tokonyora roboti ru asenchira yoboikirana ase taro ya magendro ase wodi ya Bunyamatuta imeye bunge ya West Mogrango imeye Nyamira igo mugabana abwe county ya Nyamira Moscamos Nyaribo itkoria rero achakera sogosyorie para yura chikubwatania ase skuli ya Kibirigo na wonjokarana ase chiro ya Kibirigo murenjere yamo yo kwene kingangu tinyaro bosombi. Kuna barabara inaendelea kulimwa saizi round the school. Na kuna barabara nyingine pale ng'ambo ambayo inatokea pale mahali tunaita Turning Point iende mpaka pale chini mahali tunaita Kera. Na pia kuna barabara nyingine ambayo tayari imeendelea kutengenezwa pale Nyakembincha uingie mahali tunaita Muikabondo Primary School mpaka uingie shule ya special school ya Nyakeore. Na kuna mambo mengine mengi ambayo kama county imetufanyia. Kwa hivyo nachukua hii nafasi ni kushukuru. Kibirigo jao chema ale yame weta round Kibirigo baada esoke chido kama ile 1.5 kilometers. Wao Amina kwa nauza tutomeke 40 street lights la Kibirigo. Kao kwanekere obo igo haigora omoroberio obwo kwenanero ngori ase aborokyo ba ICD ase skuru yoboroso ya Kibirigo igekere Nyaribo haigereiro omoroberio obwo kwenanero ngori agotebani go bwata madini amanene nabo igo ero ngori eyo nige kuburukani wa soya ero ngori agatani alimutani ko bana cyane cyangwa ero ngori ero atabaka savings. So, you want a madini, umwana wena parents there tinka, aboko nyora, nyora recognition. And in the future, the retention power will be superior. So we want to develop our county with well-educated people who are more competitive in the Kenyan market. And international. Mrenjere moyogoti aborokiwa bosi igo mu county ya Nyamira boigo asioria umoroberio bwosoma asenjira yekerero asaborokiwa ba ICD twacha twanyero borina abana bamezete baleluya naende batawo kuna barasoma digital learning babwate bijoletera iko barakina kuba wasasoma ne computer. So that now we give us a little special university, you want to get it up to. Omwana na kora na kuru mapema, tayo yoza kwa rapto, wana na hano kulikuna, wawasa kugira mwana. Wana grasa, bamalite, wana wachira mutu tikanteka notes. Kubwatekana no gosaba gwe skuru ya Kibirigo primary nigo mugabano Nyamira haruira yogo cha kubabwatokera igasima kia mache kikira nyare ko bakegosira secondary nabo igo ase skuru eyoboroso. So bambo ya njeli ya mache na secondary usibwata mache zile lakini primary mande bwata shortage ya mache. Local trees jali abitetia poho County ya Nyamira nigo yabekire kuigwana na iligo chikwene kia secondary chonsi ase county ya Nyamira chiro moroberio bwaborokiwa kolia chingeni chekegusi lero nacha project nere ntamene azekere ngima awana baito bechseka lero yakanyora nutritious vegetables. This program actually builds to your health agenda. It will make the students plus the one that we launched at the primary school. It will ensure that we are bringing up healthy children. Stephen Nyarikemode, Ensoko TV, county ya Nyamira.
onchumurigere kwa igure ngero ngorie kurwe gwase county ya Nyamira nigebwata madini togende toswase county ya Kisii asomo gabana bwe county yo Muske Paul Simbarati itukorie gora aumerante nabamenyi bensemeyo na namona akanyara koba gakobaira rukubwatira na kwaye ne serikali yanene iliyokonyara koba kagoikirania magendero niga yakwaneta yakira arenge asomo yego yobete bokumirana na bananchi ya sensemo ya ATC me ye county ya Kisii. Omugavana bwe county ya Kisii Muske Paul Simbarati nigagenda kumerana bwatani me county ya Kisii ediko sangayiro echinjera chogo sangire bango na bego kine bokwerira se county iga Tegalingo iga okwana ritsikura rero imensemo yokwana na magiro cha sabremia ATC ningo mugavana Simba anyakabaga kwerera iganga yayo gosose serikali yobomo irokoreta magendero ayotari ngwikiraniwa ekera linka senseme ukwamirire serikali. Mimi nimekuja nimeuliza Mheshimiwa Rais Ruto, nimemwambia Your Excellency, nimeenda na Raila, Your Excellency, vitu zote zimeenda Homa Bay. Watu watakuja kuniuliza wewe ni deputy party leader wa wapi kama kila kitu imeenda wapi? Homa Bay. Nikamuuliza Your Excellency, tafadhali nisaidie nijenge soko la daraja 2. Kuna hapa stadium ilijengwa, waliweka vibanda tu lakini walikula 700 million. Tafadhali nisaidie nijenge stadium mpya kama hiyo imejengwa Homa Bay. Your Excellency, tafadhali niko na hawkers wengi. Mimi nilikuwa muuzaji mboga, nisaidie nijenge soko hapo Nyambera. Baba ndiye alikuwa anamwambia. Rais akamwambia, mzee, nimekusikiza, stadium nitatengeneza. Daraja 2 nitatengenezea yeye Simba. Airport hiyo nitahakisha ilikuwa imesimamishwa na wakati wa serikali ya Uhuru, lakini nitafungua. Nyambera hiyo napiga simu saizi yaanze kujengwa. Sasa abantu mbarega abadenga ki inturazima sim yani ngo bolinga Simba njino monto yomo embwate kuleyemo nincho mugavana abantu razima waje bolinga Simba serikali emwaso etengi gwatoleterete kusina berego okwana chinga kecho niko boigo mugavana Simbarati anyakabaga kugikiria anyakabaga gusira Dr. Fred Matiang'i no mwana okorwanka asanyakabaga oteba nigaganitie abana siasa bo kubeka magendero bosio erio anyakabaga gwikirani wasaba na nchi. Nimeambiwa kuna wave inakuja Kisii. Kuna wave inakuja, na hii wave inakuja lazima mtasimama nyuma ya mtu fulani hata kama hujafanya kazi. Simba wachana kufanya kitu yoyote. Wewe kuja uingie nyuma ya kijana wenu, tutapigia kura. Wachana na mambo ya maziwa, wachana na mambo ya barabara. Wacha niulize, ni wache kufanya kazi? Karati gandabo intiga kolega si go sente na mumromi ntopa kwa mwelio turati kama nganaya. Emekole ndionsi teta itiko korakeni. Ngeta kitinga matiang naroro tubwati regoti. Mutage tubwati regoti tiga kolegas. Mo wanja to kolegas ritangani. Chinga kichicho niko bono mugavana Simbarati anyakabaga kugikiria abamirire baye abakwamirire magendero agwikirania akikwenda ne basari nobonyi Cross Chief Cab Red Town nobonyira Cross Nyambera Epak nobonyira Cross Stadium nobonyira kwa abana bainama bera nobonyira kiti amo inkinda kole naende abantu bane abantu ingine nitafanya ni nini kubeke birakta para nobonyira barabona bwabonyira
kuripoteria Ensoko TV kuraiga ATC ime yomuchobo songo nchepethuel Machin. Arambe Chitiri kobirebere na 35 na mase mambia bono mwanchu muligari kera toko genda bosio omo MCA bwe county ya MCA bwe ward ya Ichuni asilieta Wycliffe Siocha itukoligoro nigo arwe toroboti anamono agakwana nabalikia amangana sarolekanete komo mochomo governor bwe county ya Kisii asikilia gatebange county eyo nigebwa tobotutukanu bwa obukurumi na nakilia konyara kaba gakomochia oborai bwe county ya Kisii kilia betega kwanera igoro ya merobelio elia yairera abasabande kubutwa emirimo kurwa ase county yo digo habetega kurwa oroboti oru asamatuka mange arorekane koba ange sana no mugabana Simbarati inche na retere tu bosaiti nandende de kero montande no mugusi andonsi asarate gerra manganai inche na retere tu bosaiti nga amagoso na katendo kiek na rega iga akorekanete inche ngatume ko bosaiti buri na retere tu nga pro yani nga kore impeachment na korete ase county yetu ya gusiga iga omwana ori orweto bosaiti bono ahano ekisungumukutikere omwana oyo nigora anyore arangere tigu akangainwa akaba coached na delida akamuo bosaiti tukatume ko bosaiti oranyoro bosaiti bwarenge doctor buna bono ebinde byonsi bimonoje bikobe ku chilot mwanya ole ebinde bibwate chibes nyinge biragita biri mwara bire byare tubosongo gari ebiragita biri tiganande nkwana and I wish I could have stated this in English ebiragita biri nigo biya kanere 850 million ebiragita biri mwaro chegali byarenge 30 igo tuwabwate chi excavator 8 tukatwara chigireda 15 chirora nchi yarengo amone ekwere chirora angenya amona dosa ekermo koligere the market price abantu baminto yebiragita biri nechibesa chiakanere ebiragita biri yare ko genda igoro igo byare ko ru silingi chi milioni 400 ekerbi chete igoro gabu piani lakini chibesa yakane tuoro nigo chire marakabere yechibesa ri chibwene chiabana te kwakano ekwere digereria abantu bakora chitenda asike tunaboni genje buone esukuru yeme gendrete kwa gachore kurku kiamirega abantu baroro bakabakwerera umucanga nabagere dasit meaning ebinyore byese tukurwa abantu bamizo ngantu bwati chibundi kiranyare ko kore gasioro ngikiragere umuntu ubugori chigasi iba gobwante ko kwembawa aba contractor baito bagusiga iga koimoka kwa lot chigasi kwa mawate nga contractors baito ngamba bwati capacity kwa manya kubwata kwa kore ndo kieki kwa chiloti kwa kobera abakwere buna bono abagera buna bono ababatenete biragete egemine tenga birageta mbiare gotenera mugusite yoro kunyara gotenera birageta ndubwata abana baito bari chinji ne bosongo gaiga ndubwata department ya mechanical works ndubwata civil engineers akatenera chipara engineers kabisa ba kolega asibya ngikiara ko gero mwana bwarati to because already abantu abarikire aiwe ko manyana gwachitoka pale ndi abantu stadium mugali ngana ki abantu aba etorikeira abantu bakorunde birageta abange kobuwe birageta bito katendo kieke tubwate abantu bari kwa bareriti nkyo tarenge ko bahera libaga barundi biragitebi ugikolika nanda abantu bandi nabali bali bakorundi biragita pad no bali batabwate biragita bakorendo kieke bakorundi na tabanganya gendo karo kende yons pingo asereto mugusinjere ndeyo yani mugusi gosengo asereto munyali bali njere yons ninde tayare kotebanga ngabere na ninde tayare nenje go sabu kwa perkurwa sabanga inga kichao chier mugusibo ngo chimotuna boni gatwa tebanga ndurgo tumeka anymore because kana mati yangi arenge ko nae gwatomete bibago ukarusi bibago Nairobi ukarusi bibago Nakuru ukarusi bibago Kisumu ukaleta gaiganga matiyangi baruminyo kimatiyangi ngamatiyangi taso agusi na hinjengo teba igana nengo tebe ngo sabo mugusiyo ite 20 PS twabetanga bono tigato sibere bolire na ande to soke nduri ko because 20 no to ibere gusiga iga no to kinete gusiga iga tigato 20 bono tobera mayaga ya umuhango kurungana na Fred Okengo matiyangi na ande wikatumurwane sese yergo chimutuga iga yokorigia ekirukia ekiwo president Wanchumuligili ino MCA bwe ward ya Ichuni asilieta Wycliffe Siocha na adaba igomanya kanite bune mbande koigura manka berga ko yakona togenda busyo ekiama ya Jubilee bono nigo gechikobage ko bwaterana naba Kenya elikogikilia omuswada bwechibesa bwo mwaka bwechiribere 2025 nemo ayo nkolengana no mokonyi bwe murai bwe kiamekyo omuske Fred Matiang'i nigatabire serikali nigo yasinyirwe gukorera aba Kenya amagendo na namono nigo bagendete commentera aba Kenya eguru benene asikilia bagukwanera iguru ya okommentekana kwebango niga yakwanetaya asamagacho amanene ye kiamekyo na boigo akanyara kaba kakororekana kugikilia mirobeli au ya serikali
Omokonyi bw'omurai bw'ekiama gia Jubilee oyuboigo okwirurukia ebendera y'ekiama ekio ase obochori bore bosio ase ekerogo kia oborai bwense Fred Matiang'i otebire ekiama ekio nigo kegochia kobwaterana n'abakenya bande ase okogikeria omuswada bw'echibese bw'omwaka bw'echiribu 2025 noyomo. Wakati umefika, if they did not see this danger, wakati umefika wa kufanya mjadala. Lakini sisi kama chama cha Jubilee ndio wa kwanza kusema tunajiunga na Wakenya wengine kukataa finance bill 2026, reject finance bill 2026. Ukiangalia yale mbaya yako kwa hiyo finance bill, unashangaa tutaishi wapi na tutaenda wapi. The cost of living is already unbearable for many. Ukwana korua ase chiabisi chekiama ekio imeomucho Nairobi, Matiang'i nigo aruro koboria gochia ase serikali kurigereria emechando abakenya bagwetera. I would like to urge our leaders, take time now to address the challenges we face, or at least show a sense of understanding and respect for the public by attempting a conversation on the challenges that we face. The challenges we face in this country have nothing to do with a tribe. So you cannot say, huwezi kusema hii shida imeletwa na Wakikuyu, ama hii shida imeletwa na Wakamba, ama imeletwa na kina fulani. Hiyo ni tabia ya mtu ambaye ameshindwa kufanya kazi. Kwa sababu mahali popote utaenda katika taifa letu la Kenya, watu wanaumia na watu wanalia. Kila wakati sisi wengine tunajiuliza hawa wenzetu viongozi wanaishi wapi? Chinga kiechecho nigo boigo airaneirie serikali anene asarorekanire kumuiraneria omuwaziri bw'oborendi bw'emeyense Kipchumba Murkomen asateba oborai bwa Uhuru Kenyatta maguta nakinete korende korobekana ati kweneketigwe nigo bono abarai b'ekiama ekio batebire buna serikali ereroro nigo yasinyirwe gokorera abakenya emeremu. Kusema eti kwa sababu wakati ule bei ya mafuta ilienda juu wakati mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa rais, mbona hakukuwa na shida? Niko na jibu. Kwa sababu we were responsible leaders, sisi tuliongea na wananchi na tukawaheshimu. Kukiwa na shida na kukiwa na maneno kama hayo, tulikuwa tunaita hata private sector, Kenya Private Sector, Kenya Association of Manufacturers na wale wengine, tunaketi chini tunazungumza nao. Viongozi wa dini wote wakituitisha tunafanya kikao nao, tunaongea nao na magavana na wale wengine, because democracy is government by consultation and government by consensus as you go along. Lakini sasa this arrogance that we see here and juvenile hubris that you are witnessing ndio shida. The strike that just ended has not only exposed the problems facing the country, but have actually shown a government that is inept, that's unable to govern, that is actually punishing the Kenyan citizens in all the affairs of their lives. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase omocho Nairobi erietariane Linet Nyambane. For being the government that has generated the most excuses to govern. Oh, we inherited empty coffers. Oh, it is Uhuru. Oh, it was Raila and Azimio. Oh, it is who. I mean, it's someone else is to blame. Not their own failure to manage the country. Hiyo ndio shida. Wancho muligiri oyino murai ebwe kiama omokonyi bo murai bwe kiama gia Jubilee omoske Fred Matiang'i bono tigatogende tuligererio murai bwe nsebu nagendete kubikomukia na mono gotarera chinse ili kuligio kubwaterana okoranyara ko bagokwigora amabaga yobonchoreria ime yense ya Kenya na ne ase kuligoro mwancho muligererio murai bwe nse nigegete sense ya Kazakhstan somocho Astana na komirana no murai bwe nse yuaselieta Kasim Jomat oyo mwariganetie asomenyo bwaya na mono bakaba bagukwanira ebintu igati yabo no koranga kichinse chibere chikoba chikubwaterana elio goikerania amagendo nakonyora libaga kubeke nibo asense ya Kenya. I want to assure you that my visit here is deliberate and intentional to elevate the relationship between our two countries, to build on the relationship that already exists, the trade and investment opportunities that are already underway between our two countries. I recognize that there is significant and growing trade relationship between our two countries. Export of
our tea, our coffee, and other products into your great country, and the possibility and the opportunity that exists to use your country as a gateway to the Euro-Asia region. Your Excellency, Mr. President, let me first and foremost, on my own behalf and on behalf of my delegation, to thank you very much for extending an invitation to me and for the warm and gracious welcome that we have received and the great hospitality extended to us on this very first maiden visit of a Kenyan president to your great country. We have felt the warmth of Astana. The meeting we met in 2023 in New York became a starting point for us to build on the relationship between our two countries established in 1993. Your decision, Mr. President, to have a resident ambassador in Nairobi underscores the importance you and your government attaches to the relationship between Astana, Kazakhstan, and Nairobi and Kenya. Chumurigeri abo twaikire na namono kwigure kurwa senseme yo ya Astana buno muraibwe nsakabaga gukwa na robotiro kubwatia no rukorigereria omubaro bwabakichikura kurwa ase semo ye bunge ya Kitutu Masaba yue eregati ye chibunge nye chigotoka ase county ya Nyamira na litkuria rero mo nigototete kurigereria nga ne umubaro yo nga kyora chikoba kugutumeka asogwa kachikura cyokorigia okirugo kyobo governor kurwa ase county ya Nyamira na nasobo cholyo bone bu mwaka bw'ikirbu 2020 nesa na ibiro mwancho mulige na buno muri Kito Clinton ndigi yagotwerera niga gutomanyinga nga kenseme ye bunge no bonge bwaye bw'ikikura kiriye bwate kira chikoba kigotumeka ase ogochora kirugo kyobo governor ase county ya Nyamira. Ikero siasa chobo gavana county ya Nyamira chikaenderete kubwatanse ebunge ya Kitutu Masaba nigo yaro kantre gosokia barwandire bakongo abari no mungusomone na siasa cha Nyamira orogongo rwagusia monense ya Kenya. Ebunge ya Kitutu Masaba nerebwato mu baromone bwa bakichikura se county ngima ya Nyamira abakichikura chiribwe meyamo na isano nemo chimibere na 90 wikero mwaka bw'ikiribubere 20 na ibere korengana no mu barora se bitabu byekyombe ikigetendera tobo chori na chimbe baiga Kenya kya IEBC nige kubwati wasobu wange namone bunge ya West Mugirango iyo bwata bakichikura chiribu 53 na isano na isato emiyemo 99 ekero burabu hebwata bakichikura chiribu 54 na isano nemo na isano eria North Mugirango nige bwata bakichikura chiribu 54 chimisano na ibere na 50 asumu baroyo bw'ikikura nigo kubekense mu bunge ya Kitutu Masaba hasagia gosokya umugavana okubwatia bwe county ya Nyamira kurende hasemiroberi agendrete gwesokya gesiasa abe bunge yiga hetasokya umugavana hasentunde ende naende kubwatekana no kubagekana bw'ikikura siasa chebyama abigo hemiroberi yo gochoro mukonyi w'umugavana ekege komento mu chando mono bunge ya Kitutu Masaba nigo yasokire barwandire bekerogo ekige ky'ubugavana abo bwate chinguru mono obo manyi bwa gesiasa kibesa amana bafuasi abange hasense ya Kenya. I want to assure you, ndio mtakuja kujua women can work and they can work. Nambehemo no mheshimiwa Jerusha Momanyi mwakilisho basubati kaunti ya Nyamira. Jerusha nigachore tu asentundi ya kabere nsi kyama gya Jubilee magayo konyorobo bui hase chikura chiriwe 53 chimisano na isato 43 nakomubwa Emily Matoke wekyama gya ODM amana Josephine Omanwa wekyama kya UDA. Mheshimiwa Jerusha nigo aebekire bosio buno mu Rwanda rw'ikirego cy'ubugavana bwa county ya Nyamira nsi kyama kya UDA kurende nigatara oroke chinguru mono hase kyamekyo hasegeribuna nigo egatia bameriri bande buno Mheshimiwa Walter Nyambatikuru hase serikali nigo nabarabo bakoriye etiketi kyamekyo hase kiminano cy'ubugavana bwa county yo Nyamata gatero kwa county kamili mune county ya Homa Bay na Abasoroide bwana igane rule kama mama yenu ninaenda kufanya hiyo kazi 2027. Bwana ekero ukyo mugumandira na kieke ngandira tako kolegas. Kingo cha goika 2027 na arure kero gekyo na atire kulikyo bugagana. Bwanya mira.
Oyo kabere no mwishimiwa Timothy Bosire mugachi w'ikiama kia ODM na oyomo bwa baraiba siasa abo bwate hobo manyo bonge hasense ya Kenya asobochori bu mwaka w'ikiri bubere 2022 Musike Bosire nigo abete oyo gatatu aseke minano kyo governor se county ya Nyamira ni chikura kiri bwe 35 chimisano nemo 52 ne yamo kubasalira maya mugushi abasi united unetakire especially this time. Natale kanyima etisa alebios. The entry to the realization that charity begins at home. Nanyore Opportunity Committee group 3739. Oman Bebinga Tokono Karasanya Tobegenteke. Moyo kama Kinyamira, mimi kama Kikericho, we had natural solutions. Igaikirana no nyene pati kubatangana eselabo kya bamburi ninga tokonye tuki ngantele patemi gaso kubata machiko echambe ya tuki Nyabachi nkuma chiroro una narigetie korosie kiama kiae Bosire ni gatigarite ko base kiama gia ODM ni gare homo bwatani bwense mo ya Linda Ground ikoragwa no mwishimiwa Dr. Oburu Oginga. Mwishimiwa Bosire ni gabwata maskani manena ase kiama gia ODM na nigo abananchi abange hase chinsemo chikwa okoboke kiamekyo igatia bensemo ye bunge ya Kitutu Masaba bakomwa okoboko igentokera achie kubagachikura echie bunge yo yatukire ebegege kamaro mugusiabe united fully na bandi bose bakurya uburai this is their property na bandi bakurya bagende bose tubasabira maya kubano tenwerewa ikene ikiramababu kuyama egere the therefore yet again Naiturasi bring better to national levels with the success. Nabasa birama yaba bana baminta bausiba minto bokwaro kerungama kyawachokeira kabe members kabe united uyo wetisen mosenie kubwatane egere tosomo ligochibo umugusiyo ikirasa akonyora libagari bwenebe at national level. Murwandiri onde no mwakili Victor Swanya uyobono romo konyi w'umunyakirogo w'ikiama kya Wiper Patriotic Front igikoragwa no mwishimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Swanya nigo arigetie kirogo cy'ubujumbe hasense mu ibunge ya Kitutu Masaba hasobochori bonene mwaka w'ikiri bubere 2022 kurendo Musike Gisairo agachorwa kuba umujumbe. Victor Swanya Ogeto. Correct. You are at county name is Nyamira, constituency is Kitutu Masaba, ward name is Gisima, polling center Kitutu PH primary. Mamincha no gokoria kwaye bube hasobochori obo manyi bwaye hamo na umaarufu ya kindra se siasa amono burai bwense ikikira cheko mwoko boko hasokwero beria busyo bobochori bonene mwako gucha Nyamira yaito lero nkuje beka Torobini ndoma ite bintu binge mbiro korekana ndoma ite yani ndakoboria ingaki okoegwa more than 75 billion toro kieno ni stadium ya Rosi toro kino cho sinchiyo amaliyoko tayo abana ba colleagues with health workers mbai wambanya worker best ACD ngakiwe explain engakiye abantu baminto particularly vijana bono kabe macho tware chikadi yechi ekero mwaka gocha 2027 mogoja koraki mogotumia chikadi yechi gosengaki moroje none ninja boli egenteke mokundire oso moroje ndaisana omweri oye no mwishimiwa Walter Nyambati munyakirogo obwe board ya Geothermal Development Company GDC asobochori bonene bu mwaka w'ikiri bubere 2022 Nyambati ni gari gitikirogo cy'ubu governor wetera se kiama kya UDA akaba hoyo kabere n'ikikura kiri bwe 49 kimibere 53 neyamo kigeko mubeka kobega tebarwandire abakongo kurwa sense mu ibunge ya Kitutu Masaba usyo bochori bonene umwaka w'ikiri bubere 2022 chikurango cha chile chinene mwaka 2027 ekerenga kiago nkereki biamono Clinton
Obviously inchini amanyete na chikura na rigeti 2022 abantu banyamira bangete chikura kuona limbu ya mono bangete chikura naende tukaira chikura iyo lakini kabona yabete mnanate abantu gutira nyasaye limbate yokora abantu banyamira gas tagari otige legacy tunata nyamira yetu nera go to the level each county chinde the come 2027 no ndagiti asikiro kyo governor igonda boli abantu baminto ikiro kyo bangete tikiaba this time is our time. Omuchandora ase bunge ya Kitutu Masaba ni gabarwandiri abaiga bonsi barigetie kwegwa okoboko kurwa saba ntabamo enyombe yemo libagari kubeka chikura cyabo asege kabwekemo niko barigetie gukibaga asense moyende abamerria bande kurwa ase chibunge chinde niko barigetie goso aseke mirane kiga kyo gavana nemirobirio ereto bauti. Asante sana Bwana Rais, tunashukuru mambo ya railway, tunashukuru mambo ya stadium na tunashukuru mambo ya hospitali na mengi mambo ya barabara. Kitu tu umesahau moja ni barabara Backstreet ya Ikonge iweke rami na kwamba kilomita 5 hata watu wakikuja sokoni wapite barabara ya maana. Mugavana wa kaunti ya Nyamira Mheshimiwa Amos Nyaribo kurwase bunge ya North Mugirango yukoriga gochorwa sentu ndende onyeka guchegutigara no Mheshimiwa James Gesami buno mukonyo ya kurwase nsemo ya bunge ya West Mugirango nigarabe orosi yo kubwatana okuya wechikura egati ye bunge ya North Mugirango amoneri ya West Mugirango chibunge chibere echo onye chikobekwamo nigo chibwate chikura gwetania chiribu emiyemo na 50 okubwatana buno oko nigo bono korache kubeka abarwandire banda asakongo ekero kyo gochora abakonyi babo. Yona nje kina robo gavana na akorebo mutagiti mugavana mo kama tukagocha gosoma nabagose mbia mono sana Muske Walter Chanwa kurwa sensemo ye bunge ya North amona Ben Momanyi kurwa sensemo ye bunge ya Barabo nigo boigo abakageira ko bahegati abarayi abarabe abengencho asoma barobwe chikura kurwa sensemeyo ekero mo senator we county yo Okongo Mugeni amono yo kuriye kero kyo governor kurwa sensemo ye bunge ya West Mugirango engineer James Kemoni be habo kurigererwa onyabago cyakobeka chikura cyabo ari ne bunge ya Kitutu Masaba kirenge kya yo kuri oburayi is it out of conviction wasena abantu ba megati akata siko umuchando verega ntukuganete usina kwarenga asigitokara ya ibintu byasarikire asengenja sore watane memore okarange ibintu byasarikire no bwente kwebeka asoko ene kya korenta amaonchoria soro chomo ebirengere byo ko buri bugabana tali njende betenjibega na ko bundo bugabana twabiri to ko iskali twabiri kiri cyalengenze chikogendera ukwire na Kanyamira kwanyora kendenke nkeyo nango nakwenda ka abantu abange bachire no bikorwa ebinyorali nande ngoza bachiwodi chi constituency chitu inye bawandi umwana ominto ali isuku aberire ntro chu wakorera ebinto kwali gocha tubwaterane naye toteme usentolente Nyamira echake raini ndonge yokora magendero emiroberio yokomochora omokonyi b'omugavana nererachi kurwa ekiorokererio ya siasa cy'ubugavana county ya Nyamira abarwandire abange nigo barachi gwetanga kurogochora omokonyi kurwa sensemo ye bunge ya Kitutu Masaba kubwatekana na keribuna ige bunge yo yasokire abarwandire abange bekerugo cy'ubugavana asa abange barachi gochora abakonyi babo kurwa se chibunge cya West Mugirango eria Borabu amona North Mugirango erikwene kyankonyora baro kwegwa okoboko kurwa saba na inchi abo bwate chikura cyabo echi kirasege kabwekemo kura yaito neje kubarwa onye kura yaito teikiri onye goja kobe tuande en teikiri paka tuburu nga kiri cyare goja wicyuriye kabweke nemwerete igo egentekenene nchibuna manyete ngeringa abarayi baitu basa gocha mo regardless oni guchi patidare basa gocha ama batakwa kolega siamu muntu tayota bategerere eyabono nige koro kensemo ebunge ya Kitutu Masaba nigo yasokira abarayi bene abo bwate chinguru chisemi kibesa obomanyi bwa siasa
amona marora maya kurinda asubu wamo nabo barache komocha gusokya omubui w'ikirugo cy'ubugavana asobochorio banene hu mwaka gocha igo bakya bamame na nachire na barere iga kugenda muri guchibinyoro muchigonteberia abantu rero nari twaroriro mwana uri togoro chitogoro chiri no chiri na gotobalinde onya barayibe bunge ya Kitutu Masaba tibari goche goikaransa na kuigwana kwa hoyo mobokoboko asentunde ende nigo bono haba mereri kurwase chibunge chinde barachi gutwara emiroberio emiya barasoki umugavana umuyiya we county Nyamira asobochorio bonne bogocha umwaka w'ikirobere 2022 baro abake bakumusa guchimagiga. If you lack the wisdom of joining others in moving forward, Clinton Ondigi, Ensoko TV. Yense ya masema mbia bono buna kwa igura roboti orwa senchira wekera no mulikyo to Clinton Ondigi akoligereri kwa gachwa gwa siasa yokoligia ebirogo by'obugavana gosekira ukyo bugavana tigantebe kurwa ase county ya Nyamira na barwanereri gati kwararire na barwanereri babwatelie takurwa sense meyo igo mwanchu muligereri na bokonyara kabago konyole megano buneye iga kurwa segeta seni yitogiye Ensoko TV mu rubiri Ensoko bwakire togando mutimo kasini ni turanywa mache tokoirana tosoe asensemo y'ekigazeti. Ege Ensoko TV uboroso bw'umugusi omukubyo neritwo abayenwa abange kurwa chikansa aho bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amaranya imegata seni Ensoko TV tuchikumirana ikeraritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyari komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Ensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi amefanya, sio mimi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House orofa ya pili chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Kigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona
Ila mbarato asena bakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene ege Soko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez. Ine nuganete betri uratumia segali yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokeru tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegali enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wala watu wakuja mstati wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bwomogusi nigo bwari busirwa n'obolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi. Mwancho muligirili chetire chitaika kianda maega yense yama ase mambia bono na nigo togo soa sense mwiji gazeti kulende totara soa se mambieye tigandara mwadaya na libagara go kwani ase mambia bono dayana ngakikwa bokire abokire binase chipara mbia chire onye aga ikomika lingara aruswa ngete kagerete ngambate betenga bone bintu ngo chikoba birebuya nabonka gete na inchi no go semeria mbwate Mwancho muligirili nataite kuigwa kurwa sole kora mukwania egererende tumaye kobato kagenda busia sense mwiji gazeti Manjito muligeria bugita sengen Soko TV umurubire Soko bwakire na nje tigango kwaninga bwakire anonsia sore mbona na ikiro manjito muligeria tugusangana ya somurubire Soko bwakire no gusiba no kugena kwaninga kwa bukiribia enga kitogo swa sense mwiji gazeti turakumanyanga niki kigendete kwenekiwa wekira boniga kera Diana goteba tutaite kumanyanga ninki kigendete kwenekiwa Mwancho muligeria ni gotubwate gazeti ya Soko boko gwaito gazeti mbwate gazeti ya The Standard asema mbia bono Mwancho muligirili gombwate gazeti ya The Standard unoligeretia ase front page yo kororeka gabuo no yokoro kwa Professor Kithure Kindiki nero kororeka ase gazeti yo naboigo ase back page naboligeretie kitwale kabatogo kwa na koruli tukoligo Mwancho muligirili nechi namba naboige gento bako babago kwanera
obonyangongo bwa Arsenal buna bwabete bokwaga chwa segeka kyokoganye myaka 22 na nemono gabungo kwana balenga kibaba kogosoria season ye chigori baba konyonsia nkikiri baba bagokora no mweli bakanyara koba bakonyora obonyangongo no roboti rokoerera asenchira yobwikira Diana gazeti yago ya The Daily Nation. Manjito murigiria soko kukwane gazeti ya The Daily Nation nereye lakini rero ngurachakira magigagaiga gazeti gaiga goteba igoro ya Innocent Onyango manjito murigiria abegereria tiante benga bali bekia ba echigo sorry aiganige gukwana litikulia lego lietumia asanari Innocent bone go bidi njengo segete na and next time rero ne litikulia kabere ase okobwa kwaino bono gekoba butambe gekoba butambe akini tubali tama tukase umwaka gekoba butambe manyete egento kira abantu batamanyeti bali barakini bali bagubwati echigo sorry wikira litukulia igoro ekera Arsenal yachite konyora obunyangongo bwoko ba umubwibwe gekombe ge English Premier League etimu yarenga abanyangongo ni Liverpool nonye konye mbarenga nge guchikoba bakoira kera bagukwanwa nonye Manchester City yale ko bagekwamira na Arsenal oyo obunyangongo bu abantu bare ko bakurangiri kubuna abanyangongo Liverpool igobo negento tuchagete bono kurubuna tuwachage tubutukuwa muisonde mpaka season ya 2026 paka 2027 yekere kwera lakini ande twegene tenga na ande tuirorere tutakapo barato ganyatu bajito mugeria kwa igure mbache bayirorere oyino mto ino sento pero fans bara tiganda esenje enjoy am fair nje tindi mate eluse liye ko igubobe Aston Villa nero yerete Europa League igobo ngeresa bono igasobo tuko bwarero nigegendete kogokera sana machibwe ko arabayitete timu ya Freiburg ekenege kombe na kero kyo Diana kera bono tukwa na Europa League ntubwate ligi ya Bongereza ingabune ligi ya Kenya gaiga ekera ligi ya Kenya gege tuko identify as chitimu chirichi ile asorogongo rwense ya Kenya lakini bona kera tuko chikogosori ne chinse chinde chikorusi kwa asorogongo rwa Africa etogoteba ekenege kombe gia CAF kekurigereria mangana yechitimu chikurwa sorogongo rwa Africa na Bongereza nechinse chinde chirichire ase orogongo rwa Buraya mbabwate birengo byo gwako mupira babwate kerengo gia Champions League ekine keigoro mono ekine kiase necha kogosori nande chitalike 30 cyumutinyo gatano nande toko ire kibono bare chigweteka utuko igoro aseke minano kia Europa League ekine gense nje ari gweteka iga ai town ya nanyiro jino ne jituka chionsi no nyembali batali ko support abakoliye mirimo baye tuchiaga jeze no bakafika gazi embara yemereri sana Aston Villa nero yiritege kombe kia Europa League ase litukolia ligigoro omo wegelibwe timu yokuruku nai Emery nando kabero mo coach ya sama tukama sinini club ya Arsenal nigeritege kombe kinachiete na Arsenal muchuba kwa somura ibwe salenge Chelsea gato Italy tukeli ntuma tingi ntu atatoletege kombe negati yali tokora kwa na se chigosorti gato chake ase chigazeti esema mbona ndinateba mutwe gazeti yane Umanjito murigeria igagoteba igoro y'abarundi ya Kigali bali bagutumia guse abarundi ya boda guse bali bagutumia petrol asibate birenga ninki baganeti ngo kigote binga ninki bagukwanira egati yabo manjito murigeria asibagoteba ngo batagite egati yabo bagoteba nonye naba nyanyimbo bali bakobogoli ya Kibesa Stipara guse togoteba nga obukurumi bakweneke obukurumi banyale bakuruswa Stipara negati yali tugucinya tugusanga naye Mancho murigeria ko igure na Diana kwanira chetire 15 maiga yense masema mbia bono nigo totete gochaka anna mono tuligereria chigazeti eche asenchira yobekera gazeti ya The Daily Nation Diana yekwanere bagoteba fuel our demands ekiombekende keli kya barundia bechigali chigotumeka amaguta a petrol bono bali ba diesel chirichinde chobo sombi mbakwana na baro bakwanira batebira maganito na araya muri serikali timatigose ngakibachi kwa bago gendra gazeti ya The Standard ngo kwanere deputy in name yani gabwate lieta liyoka kuigo muntatebekana ngani lieta tulira aiga ningo bakaba bago kwanera no mokonyi bumuraibwense Professor Kithure Kindiki. Taifa Leo masharti makali ya matatu mwancho muligereri na ande kiombekende kia matatu na kero gia sokiri na kero kina korua kilie korukunga masharti aba maya na ndako ambako rorekana arama kongomono mwancho muligereri boiga gazeti ya Taifa Leo ebi chanero rego teba Arsenal hoye
mwancho muligereri no gochengera obubwiwe club ikyo ya Arsenal. Tokogenda ase gazeti ya The Star ba ukona unity test for position as Rigathi flexes Mount Kenya mighty. Mwancho muligereri bono bagotebanga ensemeli yo kwamerelia serikali na dabara ibale ensemeli yo aselibuli limo bakweruka opposition leaders go alternative government bono nande ekwamba korekananga Rigathi Gachagua oretire ogotemuko ya ensemeli yo asikili bagendete gotebanga nigagenderete gukina na boy gogutumika omubaro monene bwaba kichikura bale korwa ensemeli ya Mount Kenya boy gebicha yo muspati Rachel Wandeto noere ase gazeti ya The Star okorobekana nkware ngoro no mukagiru na bwatetu na nene mono mwancho muligereria abanyanyimbo nigo bono bagotebanga asikirigia kageire ko bango muswati oyo niga sambetu mwancho muligereri kubwatekana na kili bagotebanga nigo abetega kumulirwa egende kuruku acid kulende mwancho muligereri nigo ya onchokire yarorekanire ngamangana na mange ali arororo asikili bateba tali ngamangana alinga ya kisiasa kwamba korekana mangana echibesa na alengoro ubwancha nimbororo noboro libondo boye bogendete ko babokorekana kubwatekana asomugano y'umwancho muligeli togenda sigazeti ya The People Daily. Gachagua for president umwancho muligeli aigango kwa nabale ngakyo kwa gachwa ko omo muraibwe kyamagia DCP Gachagua agendete ko bagakwa gachwa akira kendete kuligia igendo gikurukunga nere kuligie kiruki buraibwense bagotanga basani baye nigo bagendete gwokya kiliye kurukwa chinguru chia chinya ase abaraibali bakwamerelia serikali elibanyara kwa bakoranga oirwe bendera yo chikuligie buraibwense na mono mwancho muri kiliye kwane rugabu bagotebanga power struggle in opposition. How KRA will tax 60% of undeclared dividends. Ngakekyo mbegi ya kiare gyochikobage kurusia ebango ye 50 nomo asemia asechi dividends go sechi vestiriche chiabaganu go samali aliyo chiabaganu aliyatarabaga go kwano mogonyo oraba ntombale bagulite chiombe bara sobwamo bakolisiriamo baonia mabere kero mwako elire batebanga tigatolete chisabwe mesa iguru toburole tuaonia mabere kerengo kinganangaki chigara ni 12 tukarosi chibese chingana irenga chiribu 15 isa tombalenga tole mbabere bachako bagana chibese icho chibese chitaliko ba declared chichi dividends mwancho muligereri kiombe ya kyare nke bwategesire kiechikoba ke kuligereria amanganalia asenchira bwe gazeti ya Business Daily nere bwatayu Diana naleteire chigazeti chinene ingichikoba chigukwanira semambia bono kulendekero kuligereria chigazeti chionsi p ni gokora egento kekuru kwa maguta bado ketanda wiringiroro nande chigazeti le chiro chiberekero wechirigeri CP oligeri gazeti ya People Daily oligeri ya The Star ni goboni ge gokwanera omuske Rigathi Gachagua ni garas actually essence ya Bongereza nande nige kwamba kororekana igagendete kolete siginyinya asense mo ya siasa bagotebanga lietalia nere mpaka libese ballot na likobe ballot muno murwaniri bwo kuligie kirogo cyobora igwense na kubwatekana no bunyamasi bwa bakichikura balese wense mo ya Mount Kenya na ubaligereri bagotebekana nga Chinambechi Chinambechi nigo kirachikoba chikoirera oyo rachikobo murayibwense bagotebanga nande n'umutumu yugwatia abarayibali balese semo ya opposition asema mbia bono na rayu tiganchake ne gazeti ya The Standard asbako bagukwanira fire si fire mancho muligereri oyo gukwana mangana Itali Innocent ne gazeti ligete kurugu The Standard na oyo kurugu fire si fire no mokonyi bumurayibwense kurukuga Professor Kithure Kindiki mwancho muligereri bagoteba nigo ekera ense ya nyarite ko bagakorora okoremara ko bosombi anyarite ko bagakubura kurwa samaiso na namona akamba kororekana buno muntu tigire kurwa asebirengera libiriye binene byatakere bikoba bikorosigwa ekero murayibwense alichete taro yaye boika asense Azerbaijan nigo ekageire nande nigo mwancho muligeli takere ko banga omukonyo ebwo murayibwense nero koira libaga yokora ense kurendega igagento bagotebo mwancho muligereri ibageli talireti libagelyo kubwatekana ne gazeti ye bagoteba bagwaziri nabo igo umu blogger gose ulio kulikasa magane mitandao Dennis Ntumbi
na bakorolekana bairite libagelio na gutwara emusangerekano bwo kurigia amachibu ekero muchando bwo kurubekana bw'ikigali obete gokorekana asense ya Kenya na nemo nasumu chiyo Nairobi. Kindiki ni gare ko bakakorekana gutarira na kurigera likibara kurwa ase chinsemo chirie chia dharakanithi na umwancho murigera likiriba tabanga okubora kwaye nigo bono gogosokia na kubulia amabulia manene aigo mwancho murilingo kwana bare bagotebanga nigo obosobo gatagatiyobo ekwamba kororekana nga siasa chingurwa bwate tichikorenganigwa nabarai bande na umurai bwense ekwamba kororekana nga yabege tokoboko kwaye mugano inigo la page ya kane ye gazeti ya The Standard yesemambi yabono sebono mwancho muri bago kwanera ngukubura kwa umurai umukonyo bumurai bwense Professor Kindiki nigo bono kogendete koleta mabuli ya maya na namono nigo bago kwanera nga nigo chinga kiechyo ekerense yali ko bagegwetera umuchando bwokuburwa bwa mabuta na boigo kurubekana kwarenge no mugiro bwa abali abarundi b'ekigali agale ko gakumirana n'abamenyi bensemo ya Dharakanithi abwasa umirente n'abarayi kiri bubere kimisano senseme yo ya Dharaka constituency na nemono mwencho muligelike kororekana nga tarenge ase mesa yokorosi birengerelyo byokoranga ki chinkwa na chigo korekana nabo igo mwencho muligelina na koranga okoigwana kwanyara ko bagokobekwa igo bwesomere ase page ya kane ororenga kibako babago kwanera na aiga umungwano yo mugurunga Bernard Munyonyo oyo nigale umurobeli bwa mangana gose political strategist ulio kuligelia mangana siasa nigateba igachinga kichinde kwamba korekana enyomo yage siasa gati ya Kindiki no muraibwense nige korekana ne yoko betereligwa ekere korekana betererigo nigo chinga kichinde okoranga nigatigire siko na chinga kichinde kwanyoranga muraibwense nabwa tabantegenete aigango kwana balebo igo mwancho muligereri bagote bali chiko liense ya Kenya bunalire ase katiba yense nigo bono mwancho muligote bengekero muraibwensa tayo nigo omokonyo yako iralibaga na nemono aigas bagote banga kubugatekana ne article emye ya memerongene na isana ibere asekilibate boruchererwa sekengese kiyaye isato ni bate banga chinga kyumuraibwensa tayo olioro mokonyo yani gakwira libaga nakoba omura intenenera bwense na mwancho muligera liga kurendege ndo bakabago kwanera ekinge korekaneti oyo kororekano irite libagelio Dennis Tumbi nigo bagateba no gare omuwakilishi we serikali ya sokuligelia mangana creative economy elia yokoranga ngaki abantu babwate birengera byabe bintu byaba koranga kiriko endabusyo naruchekero rigatika shagwari kubwa tukachinkwa na chiae na kwanete Dennis Tumbi lakini kananda bagaibande kurwa Kenya Kwanza bagesokia sana bagatebanga Dennis Tumbi akolige ntukita gotebanga focus beka omotemoto kale buna oganiri gokora iyo kero rigatika shagwanya tika kubwa tukenkwa na yae lakini koranga nani Kindiki omokonyi bomuraibense ya Kenya Kindiki no mokonyi na bangi barochinga bwebiro the power struggles wagatebekero buraibo kwagachwa chinga kichinyinge kwa karolire ekera umuraibense Uhuru Kenyatta arenga abisi bagatebo mu waziri Matiang'i na arorekanete ko ire chinga kichinyinge ko babuna acting deputy president na gaigo ise kuligerera iga bagukwanira ngaki abawaziri barorekana kuira chinga kichinyinge na kororekana ngana ubale gukora chinkwana nibyombe obyale ko babikorobekana umwancho muligereri na abuna bukonyara ko bagugwesomera page ya kane ye gazeti ya The Standard asenchira yobikira Diana ngandara kwaligani oratatebya ayale se gazeti ya The Daily Nation Manjito muligeri akaino Santiago Tebiri igoro yo mugano yo obo mokonyi bo muraibense ya Kenya moske kidura Kindiki boiga senseme ye gazeti ya The Daily Nation page ya 5 katugo kwanera abarundi Kigali gusema 3 na boiga abarundi boda aigango kwanera bali igoro ya barayi bali banyali tugotumwa bachikoli present ya serikali asogotwara chinkwana na barundi Kigali yachibo togotebuki chumba muri komeni gati ya bo Manchito muligeria opio wandai na boigo egati ya baraibande banyalte bagwesokia kurende gaiga abarundi Kigali cyo na boigo abantu balia batenderete Kigali nigo batebirenga AK ya mabaite muraibense kwene kyabona ucyari koligeria rigoliria mabuta
Kurenda si gazeti boigo ya The Daily Nation aigani go bagoteba ngati baiti abarai baito chingaki banyare bagutwara chinkwana chiabo kurende nigo baba baite chingaki banyare bagutwara chinkwana nabego kweneke buna ko reduce bari gusengo kyani bari nigo liriya mabuta n'ekisiringi emerongene na isano nemo 46 manjito mulgelia naboigo asibate ngati shiringi 10 chenyate chikurusuwa guli tskoria jumatatu oseti chirimo nechibes chinke nande bado nigo chibaito muchando ase chipara bagoteba nganonye n'abantu bari bari kunyara bakobogolia ingo bono babwate omuchando nande bagoteba bono nigo batigarite kobera so muchando chinga kibaganyite serikali enyareke okwana gusutwara chinkwana na barabu aige gati echi demand chirigo se ebintu biri bataite serikali enyareke goikrania bagoteba nigo bataite abanyanyimbo bari bapara banyale bakurusworro ikiagera niga bange babara bakurumi nande bakobasaba chibese boigo bagotebe ikyumbikirikia IPRA kebege kurusu wo mwanjito mulgeria bagotebanga kebe disbanded kebege kurusu wo nyengiri w'ikunyarage wikirania amagani yabo kenyarege gukoya nirigo lya mabutana boigo kene kibuna kunyora bale amabuta isaine negati yechiri mani syabo go sebinto birya bataite serikali enyare yekubakirania asibadigo batebire nigo bataite rigo liri ekipambu linyare liko kyanigwa na mabuta bagoteba mono diesel naro abarunde kigali yabange bagotumia na batebirenga mabuta yo naro monaganiri abe gako kyani gwarigori manchito mulgiria no mugano le page ya 5 nabo gwesomera sobagare olebna abarunde kigali abarunde matatu boiga abarunde kipipigi batebirenga egento bataite serikali enyareke okora buna bono muraibense banyari bakumaganya banyari gakwira ni mensi ya Kenya no gutwara chinkwana cyo morembe banyari bagusikwa guse chinkwana cyabo chinyare kigwikirania amagani yabo nabo mugano yore gagu kuri na se page ya boigonge kwanirere abasayi 12 banyari bagusiria amagimabo wetera asokorobekana kwanyari tukokorwa imensi ya Kenya babigeta muri etaboga ya gumanchito mulgeria ndoche n'abaswati mbari ngoro ukwanira barosumo cyo Nairobi asawate banga wikiraboniga abantu basireti bogima bwabo imense ngima nigo bari emerongevere kurende abayegereri babwene bwamwanya abantu nigo bagoteba ligwe omubaroyo tari yoroyo mwanchito mulgeria kurento go kwanire gazeti yengu kwantumanyigwa tore kurwasinsemo chia nyariri aigatoko manyigwa kurwasinsemo mwanchito mulgeria che county ya Nairobi aigani chia mate che sokiri chiko barera abamwabo gokwanira baraba mwabanyanti bagusiria magimabo chinga kichokorobekana bego ngokwanira bale abantu bali banyanti bagusiria bintu byabo gose enibo yabo chinga kichokorobekana sabange bagoteba nigo ebintu byabo banyanti bigosarigwa na iga mwanje mulgeria mbabegete amalieta y'abantu bali banyanti bagusiria magimabo chikaunt cyabo nabayigo abasaba ndi bagoteba utokomanyigwanga nigo batogete bagusaria ebintu Manchito mulina bogwesomera sobwagaro mugano yora se page ya 4 ole muna bagokwanira abantu abikome nababere baligete asibakurwa naboigo ngokwanira bali buna banyanti bagusiria magima abo abandi bakwerera buna chifamily cyabo cyamati cyabo barwete nyomba bakanyara bakogenda chinsemo yonda otebagaiganigali kwenda sebengi atikubekira omwana oye kibese cyesukuru kurende akabaka gusira buguma bwa ya sokora swali sasi na igango teba bali goro yabandi bali chetu gosariye binto osenivo kurende bakaba bakora soma jito mulgeria nabo gwesomera asobwagare tutigarite asense miyo yamabuta aigango kwanira le page ya 5 nebo page 6 niyo kwanira igoro tantebe bali gotebanga with due respect au tebanga inche tinakwanirete omuwaziri yo ndai asenchirembe nigo ingange tobokora tinganjiti monto kungainere lingwetera chingwana chiri cyae ngahite innocent kero twabegete ecrip keri ase opio ndai akirete kero ali kubwatuka chingwana cyae na ligerelia ase gazeti timatiko senere The Daily Nation na ndego bwatani gwale ko ba nero mwana kwaya gwekanisa WCDA ya Adventista otebirenga tanjeti bokora ere Ulimo na bwatagania ulimo tatagiti
igara bugo jara koba kogoligereria Diana bro gwatebire SSMU ye gazeti ya The Daily Nation mugano nororo Kennedy Kaunda wata ne page ya kalenda page ya gatano nemo actually kero tugukwanira Kaunda aigana bali getaro I wasn't disrespectful na baimogetia mogoko iga atebege ntugio kangangete what I hate no kungainireria ungainireria kiro muntu nabo kanete lakini mbonsi babo kane to innocent abande bale bateba ngangainirerio etere aiga nakwanite chinkwana chiae nabukunganchira ndaraye kwanira keigo aigo mwanchito murigeria goteba nga titotebeti ebinto biria omuwaziri ari gosoma kurende nigo twatebete nganto chikobirigereri nabukunyara ko gwesomera nabo gwesomera subagaro mwanchito murigeria ari chinkwana chirwanya bagukwanira kurende otebire nganere egentaganyete gwikira boniga no korigereria bune serikali era chigokoro mu chandobo ase iki ibanyarete bakwena na ase nera gotebanga nabo atokwigena batware chinkwana chiyo koigwana erio amurigo liria mabutari nyare rikwira nanze kero gukwanira igoro ya maguta mugano nore page ya gatano gatatu ye gazeti ya The Standard ogukwanira ngaki abagendia Kigali na bali batenete byombe bya Barundia okorobekana omugirobo obwatete okanyara kabago kolete gento gekoro kwa litangani chisegi chiri chikobwatani guno bukabira nabayigo mwancho murigereri igasba kabagateba ngaki serikali ya Uhuru Kenyatta yabegetua sa maiso na chingaki omugiro yo obetago kolekana na egento mwancho murigereri omwerige kolekana igabara ibande na barabaro babere bakuru chinkwana chiabo aiga ase gazeti mbabegete bicha y'umuwaziri boburende bwaime moske Kipchumba Murkomen asar kabagago kwana balikia mangana na namononga kibanya ko babago sugume kadi ili bagateba nga ne yobokabira kutaka koro kinga chinga kicho ayonsi agendrete egento kiale ngoro kili bagateba nga ne ekadi yobokabira yarete tuoro nye kabirelia ne kabiragete byombe biri byo bosombi na binto bindo mwancho muligeli bikwa bigukwaneru ayuni gale page ya gatano gatatu ye gazeti ya The Standard asema mbia bono orabe go bagwe somera igoro yomugiro na biria bikwa bigukwanerwa igoro ye sekte yo bosombi no gukina kwa magoli ya maguta gangira ne asomuga nole page ya gatatu ye gazeti ya The Standard asboniga omo Kenya yomo oyule nande omo professor umunyagitali aselieto kurunga George Njoroge nigale umunyagitali nande boigo asubutuki bulibo kwa bakolekana sinyagitali ya Kenyatta University Teaching Referral Hospital numbo monchu muligeli boniga bago babako mukwanera ngakianyarte ko bakakwebwira ekewa yechibese chimillion chiminye 45 nemo na asikili batebanga nigo chichiko bachiko konya asogo ligerelia kwa mapema gose kwa bwango igoro yoburwire bwa cancer eliego cyabwa tebiebo tugorogose kurunga esophagus cancer na nemono mwanchu muligereli nigego tebekana nigo akogendereli umurubili bwo gotebanga banyara kwa bakoligereli cancer yu asobwango na koranga kere koligereliwa tenyara kwa bage koleto mwanchu muligereli gento kilitogotebanga gento gekurukunga umuchando yu tobasago soa na konyara ko bagakoletera abantu bando umuchando asubwimo gwabo aigango kwanerenga kianya to bagago choru inchira ko bagako korobuga matebuaye na bali bakurukunga abarwa abanyagitali na bayigo kuna konyara ko bagakubwaterana na bali bakurukunga abarwaire na namono konyara ko bagakoranga kiba konyara ko bakurwaliwa uburwiro bwa kansa ACPG ya gatatu na bwo somera orore nkikirige ko bakikubwatani n'uburwiro bwo na omwelio ngakianya to akonyoro mwancho muligereli ekewekyo kya university ya Mwasu mu Bongereza ase nsemo ya Manchester asenchira yobwikirana Manjito muligeri atogo cyase stokwira na se gazeti ya The Daily Nation omugarora se page ya gatatu litukuri alero no nganchere David Innocent yaranga kana maneko yokwanero mugano yo oroliyo yororo karango yokwanero Manjito muligeri no mugano ko kwanera igoro ya fans ndebe n'abatioteri ba Arsenal aigani go bagoteba rero bagoteba ngai mwegete kanani ase gazeti ye yana gotebne goteba ase miaka 40
ikiama na nalire ikiama team ya Arsenal yaganyire sana baratware kusedi asichenga kichintambe kore ndebono nigo baigete bagavuka tokotebanga bagatambuka oika kanani ase myaka 20 bono babeire bakoganya mbanyatu akoikera nigo kone bagoteba 20 years to be a Kenyan disciple abagwatani be team ya Arsenal bagotebanga barabeire abatoereru baganyire sana kore ndebono bagoteba kurwase account ya Mombasa Nairobi Nakuru bons pia banyate baguika asense meria kanani umupira bwa abangereza no bwa tensemene na sense ya Kenya na mono ise kurigira na wanyana amirili baitumbara of course abande bali to bayigwete no yebore bono mambia egazeti geire teli bagali ya bene ekabeko mugano yepeji yakalenga gatata tiana hote omete bono ntigere ndagote bagatebanga Nairobi ekaoga Mombasa egatenga Kisumu ekabugie Merori na Nakuru egatenga mono kuno gochengera okuno gochengera bagateba abande bateba kwalenge abande bagakora ki abande bakaguchi jijasi cyabusa kwa konyore fan edukanere koni yari kubatebinga bugata rero ni bitskoria ino okay senjo gwaso asesemo ya Arsenal na atagete korage ndoro na atetelito chiko batugukorera kurende myaka 22 nigo bono mwanchu murigeri yabetege kwaera na nemono gaigamba begete ebicha ya abagosori ba Arsenal babwatani bali gosaba tiotelli be club ya Arsenal nabo yongote abale chigoli 15 isato banyonse tigwitira aseme kwajo yechikona boyigo bagote bakanyara kwa bakorosia chi point 50 isato kurwa se chitimu chirikire go chakera ikomigo chinse nabo yigo mwanchumuri bakanyara kwa bakonyora ububui we ububui bwarenge ikomine isana ibere ububu kubwatanirwa naba chibegi chikuru kwa mugunga Gabriel Magalhaes nabo yigo William Saliba ekera bakogosoria subwamo bakanyara kwa bakogosori chigosori 19 batali kwa bakonyonsi gwa chigoli gento kirete omo rendi bwegoli ye team ya Arsenal David Raya konyore gento ikuru kwa a clean sheet a mini golden glove nabo yigo mwanchu muligereri omo gosori umusaga ni bwe team ya Arsenal kurunga Victor Gyökeres akanyonsi chigoli 14 nabo yigo mwanchu muligereri bakara bakogosori chigosori sana isato echichonsi ipi bakonyonsi golia yemo bakonyora ububwibwe golia yemo nabo yigo mwanchu muligereri chigosori ibere chiri bakorekana nga batakire goitwa bagachonchorana na konyara kwa bakonyora ububwi na bakanyara kwa bakoira matuko chiri matuko chimibere 35 koba ase emesa iyo gotangana ase ligi ya Barca ni club ya Arsenal yo kwane rugabu na nemono iga yo se kurigerelia abagosori abange bono go kwane rubale otuko bu nigo bwarengo Umara wense ya Kenya musike William Samuel Ruto na yetoko boko team ya Arsenal na fans bae no ena somtandao igentu bagotebanga musike baba Raila Amolo Odinga ibono linyagusira bwe kumise tko baba inere timu tu ale gotogine era subwamo igorende nabukonyara kwa kugwesomera togende lakini ndi innocent taragenda ago ndoche fans mbaye tukijasi bona Soko TV na ndi bunabasani bawo ibona ino togana ne irio torusia toirase omubagani togokonye gucengera okay na igure 18 ari yerutore emerobeli ito teda yana se weekend elitangani ebya kwa boligo no kali uchikobaga kwa gosoli gubwo mwelio league okogosoli gulitukolia Jumapili chinsa 12 ego tochikoba toko gosoli timu kuru Crystal Palace na totagendo lakini ntoche togende yana motagendo sile nyonsi chigoli chibwinye kibati kwa igure tagendo murubelio golega Angojay the director Zack na boigo Clinton ya yango kwa tebindinga kitoko korana tangana ase litokorora baiki kachinsa 10 babegete jiji team chiabo baba because mbachi bugate mbachi manyete
kwa banganyete baruwete Manchester United bakagenda abandi bakagenda ya Manchester City weekend yeye Manchester City tekabuga ati muntu ko yetogia kwanya ngo yetogi bare achenjiri kwe barigenda mugano PSG Suarez Liverpool Liverpool babuga ati mochanda manene mo Liverpool maete maskanye siko yabo nabo babuga ati binge bya Premier League ekera bagutangana jinse jinagotebya guchakira jinse kianda go ika10 intu tugo chigosoro chitigarite chitaye kemeronge chibe jinse 10 go ikoro batukiri togo swate jinse age umuyego yu na kwaliganirwe kwaraganya gwachire Liverpool kwa ngaliganina kebati gochoro kebati motige kebati motige na toitwa liduke lyo manyete bochengo na toitwa liduke yo duara obidu dobugata gazeti ya The Standard go kwanirere mbere huo mwana bwe skuru yemo asichinsemo chia nakuru unotogete mwancho muligereri kubwatekana no goituko mwana uyu bwate myaka 12 bagateba umwana uyu abetga chinsemo chiri ya lare Semeli ya Njoro sub county ime ye county ya Nakuru mwancho mwiswaka bago kwera igoro y'umubiro y'ubunotogete bw'umwana yasilieta Masinyambura uyo gotebekana gabwate chinkwa aso mutuaye nabo igumwancho muri asili soliaye nabo igase bigoti byaye asikili bagateba ngani gabete gakoba gako itwania akorubosagani bakagereta subwango bagateba preliminary report chikoro kinganigo ekwamba korekana abete gakumigwa sebigoti byaye na kanyara koba kago itwa asichinsemecho aya nigo aberiga kwenekigwa nomo chief bwensemeyo kurukunga Mwangi Kiaraho batebanga ngakyomwana yo tokoirana kurwa sumotimoko imanyete kibatiga bwa tokorobeka noko nene ase timu yasana kinda bakaganyerere by the way timu yake batenere kibati bwa titi nagatebe akabeire mavuko FC akabeire na chiabo reunion chigacha chigasie kubona tabuga timu na bategerete nashabana bana kuigo gotai manyeti eseverete tokoirana page ya gatano nalimo ye gazeti ya The Standard nebwa tomugano igoro yeke gambero keigoro buna kiarwe tenachi bona abana babugate myaka 15 go chance bayiguananire gutwara obwamate bwabo okoro bwanchani nigo bona batalichikoba bakobitererigwa batebekana nigo bakururetwe naboko nyara ko bagokurigira imyaka yabekererange talinga liga akalie myaka 40 no mwana kererange igo 18 gose abana bali toteba 16 na 17 gose 15 na 17 batoke ngamba bwato bwanchani bwabo mbali chikoba treated ngani go bakora igintu gikuru kwa kilitogoruka nuko betererigwa ena chiaruwe mwanjito mugere na intito koirana umugano Innocent guchigo batebya abasubati babiri bagwito sana imensi yake nyumugano igwa soma bo mwana uyo 12 years twararire boigo abasubati abangi baraitero no mubaro nande nubugima boko bogosira nonya ni goro naro check clip yakemo kurwa se county ya Kisii kiale ko bakigotara sumtandao bakoro kinga mwana oyo monere atugitega itire anaka mwana gakere nararero nkale gatoka mampia no mwisiki nari nera roche umwana umunyaruka ango ya enera mwagite omutu agasiro obuno bunyabachini bwasoira sabantu na musubati uri koro kwa recho ubuno bunyachini bwasoira sabantu Diana chitaika chetere ni 44 maiga yense mase mambia bono nigo tole asesemo yo kuligerelia ali se chigazeti bwancha mwancho muligereli Diana ngonyora ali timu lit kulia leo na enyorje Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bwoko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire guturigisa ku cy'umugusi kurwa soko rimera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'umugusi boigekerwe umugusi bono ne chinchira cyago goikaransanse nakobeke TV yawe kwene kingangwe somye uregekoro cy'umugusi wetero murobiryo bw'igekoro gito
ase tokumera nabaga kaba samwerere naboiga bang'ina banyika erigukwanira okweboyia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Mensoko TV na Stephen Nyarikia Mbunde tolende ekimira eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi ekoro yeito imeye nsoko nsoko ekoro yeito imeye nsoko nsoko ibyengiya yagire ngumanga bunalero obutindi n'obusumbasi amate ninkikire tokole asamarieta ngoroko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaru na amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia amaru na amariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikarwariwe kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa amariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora cingatare icyobutindu Keraga matingatara gaigeta oni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngaroromo ijana umotu watera mabwaki Mugeri bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabo tuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda tasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoleto na mwana mbuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero Jones echiegita na chobenga kwanu ubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omotoya kabwatwa Bakalia omotoya kabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos, kiamesa yamangana maya. Magega ya televisioni ya Nsoko wikasero yao. Kwa nyori baga ligi yaliokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi. Onye kubwa tokuralia wokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoli bagali yabene liyokuralia asegete senieke asaliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662 onye kubwa telibolio obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobili yaitu ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikirili ukuri email nsokotv.ke@gmail.com Boigo nabugu tutarira service ite gutoka Samagacho Hazina Towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Nsoko TV oboroso w'omuguse.
ase miziki yabagaka eri abantu bakonga kongire chinengo chacha kiri gochoga choga ya rumba. Naboigo nto kwiba basai aba bakurwa jijenzi emisike kogenda bwange bwate chia talaku. Le général Dangote anaweka oye mose kunambi oringa domo oye mama Dangote Netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 weka ensa AM. Ebagoteba ngo yogoseka omwelio nero goseka buya maiga yokonyora mang'ana mange korwa segeteseni kia usigetegia Nsoko TV boni go yakirenga kingo tanganya sai nigonda koretero murobiri korkunga amegelio yebebelia murobiri nigonda olete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyare koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Sunday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Chumuligeli chatigere sana ibere chibe chinsa ibere chabono mambia asumurubeli Nsoko bwakire tura sensema y'ikigazeti bunango na gonchole gazeti ganoro chebune kororekana se page yo mweli kebati nchirate yo gotogambira togenda busialia Diana page ya gatanda limo ekigambiro kigoro gekuruko High Court bono nigo kiarure gento gekoro kwa libaga gochia ase abana bali babwate miaka ya ere gochakira 15 gochance ngana bagutwara obwanchani kogichamba ane miaka menge banyara kwa bakomochigwa mwancho muligeri aya niganya artiko bagakone kigwa numuna chebina ogurunga Justice Bahati wa Muye mwamunye tigantebeli Italia bronge akurunga umuna chebina Bahati wa Mwamuye oyoli tukolie lialengelia tichikabere unyara twabatebange katiba yense ya Kenya telikoerera buya asubwasyoku ngakitogo nyara kabatoko kora egento ikuruku ngakitogo nyara kabato kora ebina biribi kubugatanigwa no okobetereligwa kwobwanchani na namono mwancho muligeriga iga no abetega kwerera nagotebanga onde bwensi asabantu oli bwate myaka 15 nigo chinse aseli chikolia Kenya kwanya nigo babere bagotebekananga ekera bagotoka bakora obwanchani gose kilioteba babere bagotoka barasubwanchani gotebekana koba limocholi nene sana sekisheria kulende bono gaiga igagoteba nigarwe togo chika kwechinga kichinge asagatebanga nigetakeire ebyombe biri byo kunengia binyara ko babikoreto euroboti asenchire bwikiranu rokoro kinga ningikelia kirete abanta babere baganyara ko bagokora obwanchani use kurigerira iga Diana CPG ya gatanda limongo kwanerere igoro bono umusubati oyomo bono beiro umurugi bwo musacho bagoteba
kera banyalte ko bakobwatwa basamalieta agachirire ndabisire oyo makurugunga amo oyo ndorugunga ta engaki mwaka bwishiri 2023 gwatebekanire nga umuswati uyu orenge emyaka 15 17 years old musu inyaruka na umusacho yabono oyo banyomanie nere ubwate emyaka 19 mbasoete asobwanchani baigwana nete gutwara ubusani bwabo na mwali obwanchani bobo bukanyara kwa gukina naboniga babeire bakobya una umusacha no murugioye bono ise kuligeriga ngote bari ngamba yete gusi wikegambira ekera boneke judgment yekurwe wate abonye kole 17 kole 19 emyaka etetigaine mono na umugutwara uko igwana nya muigwana nete totakirigo ikigubusi bwekegambiro ni gintu bagateba kialetero mujadala umuya sense ya Kenya abayiboli rende bayiboli mbagale gatebekanaga iga bakari gocha ba romwana mumura onya ku ukuri school kabwate emyaka 15 etatu nyaruka kire emyaka 15 nomo bayigwana nire mbabwato ko igwana kwabo kwanyora umuiboli ochobeterelia mpaka kwanyora nona maki achakire ko bagakurwe watebigunga pakuru utatigaga igegento bakwanira egento gebatebanga ni age gap yani emyaka eli abana ababwate nirilie tebasa gutokanga omugaka bono bwe emyaka 40 na eno bwisigigete so umwana bwe emyaka 15 nomo eyo teyo keni njendo chibado babekeri chigolirie iria 5 na 3 15 na 18 years and above ose 21 21 to 24 list yomonto kinira keigo sex ruling nere you bago kwanera asepeje gatandali mai whatever 18 years have maintained 18 years have maintained and above at least 21 na ndego achire 21 kwa 21 ebe nase abambura kebatitago 24 ebe nase abanyaruka kebatinere ngera arwo chibono bono mambi alafu director Zack Dairuma Dirumusa lakini kibati soke kibati atebire 18 is okay tebwene tikoira ni 18 is okay askibati 18 and above usekuligera liga bagatebe ese kigambero kibatebe myaka ire proposed ya gwente cyakira 16 and above nga gobure myaka 15 nomo gochigoro ko gotaka gosoa sobwanchani ko gicho muntu mwaso nere muigwana muchando toboro mwancho muligeria semambia bono ekekurukunga ni enachi yabere kurwegwa na ekerenda chika mine yanyare ko bagikuru ne kigambiro kigoro nabo muntu akogenda nanda petition kirwa se kigambiro kilie kuru court of appeal mambie ndonyole supreme court gekobeke bench ya nere ebege kona chiki nekyo ibirengera libya ombire biebi namba ito ya studio gere 07 88666663 namba itere 0788666663 ototebi birengera bya wose utobekira ujumbe USSM ya WhatsApp nabo igo tutumire SMS na lito chikoba tugokora nabo tukubwata chisimi Diana tonyara kwa batoko igwa igo ekara toko igo desi minekara twa ko SSM yechigazitra kidesponi gana bogoto mu ujumbe tonyara kwa batoko kwanera nigento kira se page ya gatano alimo ne page ya gatano kabire ya gazeti ya The Standard mwanchito murigeria tokwira na se gazeti ya The Nation page 12 niyo ukwanire igoro y'abaswati babiri bagusiria magimabo gwitira cinjira cibo tutukano imensi ya Kenya twarorire gati y'abasayibe n'abanyari bagusiria magimabo abo bara abaswati naga ngo kwanira baro umuswati yo mukuru kwa ngarecho andeto tukumanyigwa nga no moteri urenge amatera yegenjiri korende nigabetega kumurirwe petrol ya sinsemo cya Kasarani mwiki n'abantu batamanyikaniti akabaka ko irwa sinyagitari ya Kenyatta National Hospital lakini tukumanyigwa nga nigabetega gusirio buguma bwae gwitira se okoya kuri abetega koya tukumanyigwa nga nigayeta se birengo bya 75% sakonsano manchito murigira kurende amatiaye nigo yatebiringa ati bari kogenda namangana raso mtandao egento bakurigeria boniga nubo unengi bogendete kurigerirwa usubo unengi bogenderete wakoru nekiombekeregia DCI batebiringa ati bari nsemendionsi asensemeria ya team Kenya kose ntigante bo manchito muriga tuta nabego one time ero yatebiria amatia recho ngati bari anonsi kurende tigabaganye abantu bari bakora ubunengi abo bari DCI banyari bagotebanga ninki kerete gose ningo aba banyate bakomusamba omwana omwa abase batebiri boygo niko bayete serikali libaganere
enyare yegwikirania amagani yabo kurendega igomachito murigera litkurigoro abaswati kuri ase kiama kia UDA na ubarenga separa bagotebanga nigo batagete justice kusobwene wabaswati bonsi mensi ya Kenya batebirenga tebari kuchikunyara bagokira abaswati ba magmabo asoitwa nonyene kisegiti genka aiga litkurigoro ntwabwate Tabita uyoro mo senator Tabita Mutinda nabigo omo MP gaigando chino yombere not ugoro kwanga leo wa mtende machito morigeria litsukurigoro nigati ari bari gukwanira baraimbanya tibawikira noro kurendekera tugukwanira mangana ya baswati innocent na nyori ngatari ya baswati boka baka bana banyaruka rero nigo bakari gusiria magima bakonyoranga oitiru osochererwe nchira gitosirio bogima bwaye kagitenga something must be done yento gitakerege korekane use korigereria Diana mwana gwatebire ebine bya femicides abaswati bagoitwa nandekera tugukwana ntuligukwana tu ugukwana ngamba itiru uno mubaro bw'abantu babwa tubugima bamenyete bachire bagosuru uligereria chuzi gantwaro muswati yo mukuru tukurwa se nyomba igoro kuba tebekana arututwe kileleshwa abanyanyimbo bagendete ko lingoli kuba gochunguza bamanya gosega arututu singa kiyarenge kwa igurero muswati yo bugori gwirwa se nyomba getoitwa ekarabuna boni gatwa somira se gazeti ya The Standard kwa roriro mwana agokururwa oyendo itwa something has to be done. Lakini innocent rande ntonanyorire kenge no bwanchani abange babo ase ababona abanene totebe 18 years. Nawanya na abana abakengo betereri kubare chingururi nchirororo chigokurura abana ase binyoro kwanyora bakururira abana abu Diana kwa bairera nandekera bakurire gusalia abana muntu inando kura guita abana umwana uyu. Lakini innocent boikato kwaniro bwanchani akonyoranga abantu mwagosanire totebe abantu abataranyoma na badongo nkona gutara bali nkona kumanyana mure nkona kumanyana bali kwanyoranga ba umuchando beire bali ko yokwanira kwanyoranga umunyokiro betiro yondo moyo kwanyoranga cases chinyingi ni chubwanchani ngentu gyo kumisana kera tugukwanira ayo tigatoira na SPG 10 ase gazeti ya The Standard olkalautole asbago kwanaga chagwa na kuria bono nigo bachikoba bakumira na Elisa Seliso sego kora chi campaign yakera bono yo kabiro mu waziri uyo kurukunga Moses Kuria achikoba gakora chi campaign cha UDA sensemo yo Kalau nabo igo muraibwe kya mekyo kya DCP nera achikoba gakora chi campaign cy'umurwaneli bokorigiye kirogo kya Olkalau mwanchumurigelo yise konyora muraibwe kya megia DCP rigathega shagwa ekera aletaro yaya asense yabongereza nigarorekanite gusaba abantu bale asense yo bali baraba iboru bense ya Kenya na namono bakuru chinseme chibanyara koba bakurwe nibo yo chikoba bagokonya chi campaign icho igona bogonyara koba gukurigereri nakumanyanga siasa ya ensemo yo Kalau ngakiye chikoba ke gokoru Diana se ndoche chabere chinsa ibere ne chiteka isato chiaitire magana na mangara se chigazeti ebikorune binge birororo ebintu ne binge bikaba bigokwanirwa bunabone page ya kabiri ne bwatomugano okiya mutata bunachire bose obweke gambero na namona agendete kwamereria okoigwana kwa begetwe gatiense ya Kenya na serikali ya Amerika asbagatebo okoigwana uko kwa rucheji bilioni chimibere na isano isato chiko nyara kwa bachiko bekwa ase sektili yobo chenu na asagatebanga okoigwana uko ni ochikoba gokoreta uburoroba neguchia saba Kenya kukwana ari bintu biri bachikoba akwamereria seke gambero litanga ni gagoteba ense ya Kenya ni gegotebigwa ebeke chibesororo igo talinga no bokonyeire bagoteba na okobwatera nuko nigo kore kwegeka gwe myaka bagoteba guchakira umwaka w'ikirubere 2025 nemo umwaka w'ikirubere 2025 na ibere go ikum umwaka w'ikirubere 2025 na isato wancho murigeli sogurigeli ga batebanga niyo chikobage go kinya asekerengo chibestire serikali kubeka gwetania chibilioni 115 gukwa nari igoro gaiga nga serikali nigebwenete ko bage ko lika abantu bali bagotebekana ko baba gokonye mirobeli AOH campaign chiri cyokora magana yo bachanu bali tugoroga primary health workers chiribu 13 nabo yongo kwa nabalega igo mwancho murigeli serikali yense ya America nigego saba gwechinguru cyuko nyara kwa gekoligerelia chi record cyaba Kenya chichi chikoba chikoreto umuchando monene mwancho murigeli asbagatebanga kire record bayegwe ya yobo chanu kurwa ase serikali ya Kenya ilibanyara kwa bakoli into kurukubo codit
nabo igo mwancho muligeri gateba nga ekera serikali yabetege kubeko kuigwana uko na serikali ya America tibakoleti integral public participation baligetie birengera by'abantu nabo igo nonye ne chibunge nchinyali tiko bachikobeko asobwamo no ne green light te ya rwetu chioro na nigo mwancho muligeri batayete goteba nga nigegente kagoteba nga murubirio tutakiri koba kokolekane page ya kabere bwesomera na koranga ninki kilikeroro senchira yo wikirano na koranga ngakira abanyanyimbo bali barua asense ya Haiti nigo bono bachikoba bakobekwa asokurwania bali bakuiba etugo chinsemo chirichia usekoligerali chia North Rift Valley na South Rift Valley mwancho muligerali no batebekana barachikoba bakobeku negati yali ya sechi gazeti injenda rukole gazeti ya The Standard. Encheka ite gazeti yane na mangebwate kurendo muganoro gege Innocent no rogoichania eganige gukwanere gorio mo swatio yo mubi myaka 30 ochita asinya gitari na igatingo tokomanyikwa ngani gachite no mugakoe asinya gitari gaiga mu Nairobi kurinde akabaka gusiri buguma bwae ekerare konyo twatebe ekerare konyo rumwana tokomanyikwa nga iga omugakoe yagotebanga omurubiri uri okorwa sha tunya etugo bakonya nige ntubona kumitingelinga akobolinga nigo nabete managed ekero bagotebanga nigo barusetie gum esa uri ari go bleed mono by saa 10 bacheto saa 7:30 mungino yakanyoro mwana we kurinde by saa 10 bakanyora nga bleeding ya gendereire naguno asete buguma bwaye kurinde aigo nigo bagotebanga no nyine cases chiri cyabaswati kero bakwenda asoro iboro kunyora abana kunyoranga chishiriko ba reported binte binge bikobiswa Mwancho muligerali ayuna arale sechi gazeti page 14 ase cartoon gaigani ndoche cartoon yebekiroro ekorokia I will find my way to others of like-minded usekuligerali gaiga noyo moko minyoka abegete t-shirt ire branded na ikalikunga sifuna asaga ndete koligie nchira ya sako genda guchigale bwieka lakini abatebanga nkoliginde bali togosanga ebirengerali na barabo Aigabo igo mwanchi tomorigeli ya gazeti ya Daily Nation page 15 yuri page 17 no ekatuniere aiga Innocent gatiga ne bwato borwere bwa Ebola na ndekero tukwanira tumetuse kwa Ebola gusene Ebola ebwate esainiria egusekenyi nabo kibeka ine gya corona mwanchi tomorigeli aiga batebete DR Congo nabo igo Kenya ngagitene boda babegito mwanchi tomorigeli aiga ebintu mbire bibekire korugaiga no munyanyimbo nari gaiga obwate ekenungu sukiae kaite ba kwanere gorio boroire bori asense miria bate banga bwachakirite Kongo nabaige boda buna bate betenga nonye abantu babe bakorigererwa bamanyu gosemba bwato kenyenyekyo wanchu muligereri na sense miria bochenu nabo kunyara kaba okurigereri dane sincho tokona koganyo mugeni itachiche nataka togende se conversation yitwabeka ekegambero oroche bono ase kianyara kaba kegukwana igoro yabana gochakire myaka 15 nomo abana aba bagotoka mbaraso bwanchania sabantu bali batabuana ine myaka na barabu mamochotayo niko bagoteba digeta kire manyekane nkikerikeroro abanyanyimbo bakorege nto yikuru kubutuki uisaine abantu mbaroro bono iga bagendete kuna gwakana chibese bachite bagalikera nasaba gakabibinyoro ngana togeto mu murubwa ate myaka 19 agatuka kabwa tubwanchani kagakora ubwanchani no mwana bw'imyaka 15 nebere bwe school ayenga kyokero chike batiere gateba 15 3 guchiguro nabo igo Diana tebe 15 3 guchiguro nche emeronge bere no yomo nche bone sencho na chebina tidigo bagingo bogoli kende gionsi abono oge batia konyorero ndebing you are too diplomatic Diana mimi ni mwana Arsenal dam niko na furaha sana Zakaria Muoma kurukikuyu Odavirenga Diana mangana yunjira kwa yabeka ndonge sana tigandara igwisimye Diana ndara manyange birengera limbire bye birora semambi yabona soko bwakire ningo to kwana nere semambi yabono Okay. Wancha ningocha bole na matunda ya bana bakwane rumbaroro bya mono sana. Asante sana. Ngai kwabo likorwa. Bonyanja kiororo. Eye county kere.
Kisii County mbia mono nelieta ngakiwate abogoro. Okay, thank you so much. Mbia mono kwigure bolire. Obwanchani obombo chabole atabana. Soko bwakire. Bwakire. Isaac Mugambi kwa nango ne chinguru liogirire nsake. Mawa wo kwa nagoro. Ngaki mwabo kirabo. Bia mono sana, asante sana. Asante sana. Nsoko bwakire? Age bwakire. Age kamati bwakire? Bia tuli na Diana agaiga Diana agatebe myaka 20 no yomo. Abwe se 21. Asa 21. Bono bakise 17 to 18. Bona magena yako to kuchale wewe nyoro. Nje ngara kwenda gatina ngote na bakiri. Kwa gatire. Onya ni sikeri ne ya Kenya. Pole na ande pole. Pole na pole. Amangana nari mu bwana na tabago sugulitera. Okay. Ngari go sugulitera. Bajire botari abane binyoro. Bone ngana la kiyo wote botangazwa yo manyanyimbo yo tumeto mwana onde para. Ngaki yale ngabona mabwawa. Pole sana. Asante sana, pole sana ase ayu abete sekinyuleki kwegure Diana. Bantu bajagire kubwatia magana ali okwana bono mambi bagoteba nga abana ngo siakirigo bari binyoro ngaki chiko barende ase mambi ya bono negatia biri togendete kurigererio mwancho murigereri go chagaiga una twagotebi go gwa kesimi ototebi nga kibirengera biago bire egere tonyare kwa batogo kwana asenchira yobwikirana na koranga twanyare kwa bato koranga nga kiegendete Diana timatiko sentu bwa tesimi ende yachire nabo koronya yachire obunyare kwa bako go igwe birengereri byabaligereri baito bako kwana semambiye estotagete komanyanga ningi keli bako bago kwanira igoro yengane soko bwakire. Hello. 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 Okay. Kwamba korekana liugiria tigandara muligie. Soko bwakire. Hello. Hello. Ketine liugiria koralira bense. Turaganya turara. Soko bwakire. Ningo to kwa nere semambi abono. Kijauri mbiere. Giseriani ole. Igo kijauri noonga. Kanisani. Okay, imaye to. Abana babiri bagutoka kimwe sana abana bayishike bona itumayikinga ino saitani yabereke kiragera ingati yaikire kwa abo tumwana bantu busa nonye nandi bona abasate babira abo mwaka abasate babira abo batatu bajakire kuba bako yani babiri ikamene nene yani yitari korona no tumwerere ono ntume tubona abasajja abanga n'abantu ngati kunyoma n'abasajja nabo
That is not okay. Sawa sawa. Na kuigure wa kumiri sana. Kuigure buraga teba Diana. Pako uligere iria borderline otebere 35 years ogonya oraga ndete kuligio gwe ukina. Soko bwakire? Soko TV bwakire? Ngaki bwakire. Bwakire yonere agaita Alex ogete ngiko jinse moje kasarani. Raliza real. Raliza real himself. Ngaki bwabogire. Ncheono nindu setie ko biase ngakito kubaruka. Ayekwa abanyangongo hehe. Nimba rusetie ko binade nonye nari ngagene system ikurumeze ngora ani myake ni minge aringe baganyira mono nande nyasaye obaira ne irimbiya mono. Intuna maana nyasaye tugutigera nande no igwetera ati bayochi ko ye mechi yo mwelio. Togenda busi asenkwa na yabona mambi. Sawa sawa. Tiga boye bugati. Togenda so mjadala. In fact, again, tongera ganje naro lide kere wali mo asenjo abana bakebati kya nyora kan system ondi ama kweli abana bakeka abere akabali pote dinga nande bago itwa ekinenge tutakire kuwali mo about na machikandi nara abana igura chakire kuweti kuwa anga abana bakena bago umwana uri 15 years to 17 years ichiko bunelio tingagere tinganja nyali takire weti kuwa in fact yokuno no kubeka decision simbe asa abana bake gente kina bwita kire liwa so we memono. Okay, asante sana. Kwegura ateba Kenya ichike ndira ikira Diana ndira ika ndira ika se toko lialibaga linyare kwa bali gotumeka sense ito ya Kenya tiga tura igwoyo nere kia okwane soko bwakire bya Ingo to kwa nere sema mbia bono Ulironga yoberete Kiogoro Kibogora Kibogora Nyamusi Kwa bogire Okay. Pole sana. Iboli nene ko. Emiaka ayorigerete nerenga 15 etatu mna tuwa begete. 21. Abinto. Biyamana sana asante. Aga kege kone. Awa arege nyurasi betengo lya gwa gonyuro. Sawa sawa.
Aya sate kwegure koruke bogora unyuro negaki. Soko bwakire abalero ngwanda bali jijimu batyaruka. Nga kingo ngo to kwa nerese mambia bono. Moroni mbiere. Toso aso mjadala. Bali bago itabana na bali bo bingine po mesi yabo de imero ngero y'abantu bise bako dikia sore no ande kiro ngoro to je ni ko nyo kutuati ono na wabisa lipia bande metwe lakini nenda kera to chukura na magega abana kinyaro kabo twabeira abagoro je batali ko yanga batali ko no choka ni umwana umuzini ni okonyora nene no akale yani ara bayize ko bagora no baba tabe botuko arunka buogo toma etine njara ya bere nyinge toma etine kindagira bakuri kale singa wa sababu no anyana majika ya bakale ko esia ngipata iko eteria majika baba bakungu babeke kianga kingi jana bana bakungu baba jana sikuize baba karabo okay kiagara no anya bono usakurigere libuya no na eta ni ko tara ko ra bakungu sikuize baba taranga bosa chianga jiro ji kwebo ingole tatu mochando timaiti okay kiagera abakungu maete kitambo mudajo maete ojikulira liyo igonyo na kwa chira kwa bwatiro mwana uchi mwina kwa bande mbali batamaiti kwa na basubati okay asante sana na ndipengine po leve zata bwati bona tawo jikulira liyo yo ujikugweru mwana mwino yo tarabo saga miaka ero ngaki warora ngaki bwenerete miaka ero na bwenerete na kare arenge miaka ero te bwenerete go ikigwa asante sana mbia muno miaka te bwenerete go ikigwa lakini rende gaki ngo jiko sawana neri jikekera ikobe kwa barigere ya basubati abana baro batalire boza aya asante dana birengere byao birengere byane yekor moro nigwete okwebo yikwabera umuchando kubo yekware ntro muchanda se binyoro ositsese chisemo chionse wetia mwago yagateba okwebo yinigo kore egento kyogukumisana na kero kyo kiligereri gulichi kolibe kwensoko bwakire buya kwana ne chinguru go kare gukwanera are bwakire buya ningo to kwana nere Peter Mungei ikangene simi korreli yogiri yango chali ya soka rere simi kale gukwanera aria timanye tiko segorare ne simi eni nko igwete lakini ntagete bono oyore nyomba ko igwe kwana ne chinguru korate bango kujiyaka nabora nyone network erense ensoko bwakire ensoko bwakire Kerande Dennis bwakire biya karakira innocent jinko bitogenderere Diana gokondora innocent na boko mukwania na te mwakire chingo binonyeta iyo tuono ase miako 22 babere bakuganyirira omweri bono mbaje tabagakenyora bwate eraundi ebono mbota edito yane ntoko yana lakini nende tali mangana innocent tali mangana lindo ongera sana asante sana Kerande sita teto soso mjadala lakini totarasoa zenye njokwanje giriri tukondire nande kuangira niyo gantenga kora atiga ntware kogenda abuna bokwa manyete imanyiriri konya biarorekanire bono gaki onye musani taiyo ngete kurekera robe ke nyumba origereri bwerigereri gekora ke robe gete tukibobe Diana agera konyora tali gotebunga yarigereri bobe igoko kurekera robe ke nyumba ekera kwanya mutari gutubwatesi tugukwane biyito ngiyagara motenga twabasumbuire gete kwanya na inu ne binu mugwana eshida ya inometa na yemo emobwateri ugiri nyinge saidi emobwateri iri ekerengo kya igoro okay elino kwanya ntuntu ligwete lakini tuliko batebe ni igoro liare togenda so mjadala ndatebenga last Friday Diana na bwatabaga ni abo studio abasaya bari bagakwana buya sana na bategerete kabisa obaseme babwate no buya
Kenya yaitobona igase yikirendo chenga oyikeke kendo chenga na kibona gikari gusarika bwata matemu narote bangamba kana emo kabanyane sikuisi abante bagutara bosa na maene ibinte bina bibi guchangia ibinte bina bibi yasaliriye nse yaito okweboye nande sasingine njabona ngo premu abayiboli baito ragibona umwana tigadara kubuli gaki tari bube kira Dennis umwana buna bono gocha kweigwa umwana we myaka 5 nomo 6 years old ose myaka 5 umwana na bokonyora none yanga tari ngebo yetibube totigaba bandirende mwatere bakali kwebo ibobe kwanyora umuntu musacho chiro kururira umwana oyo osaliri umwana omoke oyo nere ntumubekera abulende gaki neba no kwebo yo gutokale gukwanera umusache kabiro oyatakire gusibuka bisa binande tayigorero mano ko ngento nyendiri ukuvuga abante kabire batakire bangento cyo abante kabire basubwe tabante binyoro no mwana mwise ko bwa kumutumetuka ane karobwa muramuriga okobwa gutuma umwana kabire tietuka aseki amasaja no ale sikata koratia maiso kimeti kusene chinya sora hakali konywa yani bakanyerete bange mutansuru abante kabire batakire bangento kabisa. Aya, emyaka ero yago ngakyoye ligerete kira Dennis 18 16 kigambiro bateba kire boko chakire 15 no yomo 16 years nabo bagwanjeru batwara ubwanje ayo kine ena chiyaru etu no muna chebi nabwe kigambiro kigo 16 yo manyete okonyoro umwana nyaruka no muntu monene abana basikuisho mete bakobuchecha bwangu abana basikuisi barawe bakobuchecha bwangu emyaka yero omwana omwiseke najatwale emyaka 12 onyo obuchechire onyo manyira amange oito okumutanga kainere shita bona abana baito babwate timetu kusene chindagire chibakari kuli chamaguta bono kunyaraga mwana nagasinine lakini kabuchecha nande kali kamanyeta amange asante sana mbia muno sana kurwa chiseme chana guru tiga turatigira abwo Diana mugeni itoikira ase studio twaraigure birengera libya baligereri baito sema mbia bono muligereri ito binago kwana na nego kwatuliri baga okwanira ase binge ntobwato mugeni ase studio gaiga agurunga utubora kwatotebyale ngaki bakuyarigania abasai kuligyo burayi ase myaka yabemeke twigwete twabekire borderline 16 abarongo tatebale Barnabas kibasoni ngoro che kurwa chisemi cha doa Qatar agoteba abu asabana goito Innocent na Diana there is business going on na ndagoteba we don't know please there is no way a mature person will kill a 5 years old ga kimbo besana agoteba umuntu bwate myaka yaye agochikobaga goito mwana obwate myaka 5 aigane Soko TV otiga ndo mutimuke ritonyara kwa toko mwarigania mugeni togocha ase studio Eye Soko TV uboroso bumugusi omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa kumirana na komotogia omonene we amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imega taseni gen Soko TV tochikumirana kera ritwo ria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imega taseni gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from standard 8 to form 4 across all departments. Our students
receive help and capitation from the government. Therefore, there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: electrical and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing and beauty therapy, social work and community development, plumbing, welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Murigeli aigane Nsoko TV chetrechita kemeronge tato na ibere maiga ichinsa ibere asema mbia bono nande omogeni wikirega iga twabwate nkwana Kristo na gukwanira kurende twarakungire kero omogeni achira bono tukuraira na turarigeria mangana yabasaye tuteta koranga kiabasaye bakunyara ko babakuyagacha ili banyara ko bakogenda busio na kuriye birogo byoburayi nande kibaga geneiri ko bakora yakoera chinga kiechi bagoteba nechi abatwaka batebiri nga mambia robale SMS wagate itukulia lero na bataite ko bakumanya ali agendete uyimbwate se studio se mambia bono igakurunga Samuel Utubora ko tutebyali eliete lirigurunga Utubora ne Elias siasa goseke bande na ni gakuligie kirugo kyobwe MC omwancho mulelia yunko mutigera anyala ko bagagotebye nabo goswase nkwane yo sangamo na intwe tigandara mwali baga aragokwania se mambia bono Sami. Yes, agibwakire asante mbia mama Samuel iga igwerete liugirio moneno ye na wewe gotebekana kuruisebu kuna berego kiyogendete mbiande andita hiyo na agokire weekend soko litukolia lero. Asante sana korora matuka mange but today I'm here. Karibu sana. Yes. Wantebi go kwa Ruma Himayu. Ina Ruma Himayu no menyete no enga yanere. Okay. Lakini kaseite sinkobolie kurakoru erebo machoge ne burabu chigo se chache chache wodi koruku machoge basi wodi. Yes. Okay. Asante sana mwanchu mulili kwa igure niga ase mambia bono oikirega iga ase studio ili tunyara ko batoko genda busio niga chiko baga gotokonya tuchikutwara chinkwana and monasto chiko batokurigereri ngakirenda basaye bagendete kwiyaligania kurigia uburayi ngakia maguta genderete kurua sensemo ya Mahimayu wa mafuta alete wokong wokong bwa mafuta ondete utawo maiti especially now muna naacha igagochaga actually upsakene na umeri ne chigari. I was up by around 4 but unfortunately ogocho all the way to this place chigari cyarenge para chinke abono se serikali no maite gento yakora ne kubike ntingiri yabeke iraba na inchi ntingiri ona boko muna obole kirase biye sana abasaye na butwaro rabali frontline sana. Yes. Aso wachitetie kendi Jones kiliyota koleka no nyamboni go defend chi narrative chia baraya baba kongire nabasaye baroro itaga ntuma go swa ase SMA ya bumachoge. Yeah.
irorera nande abasaye buna bono tokuna kubarigereria nini mugotume kusana kubekwa se front line y'ebintu biri abarayi batete wagitate etokenga bono buneri kigari cia matatu ciagenda omugiro abantu kwaroche baramono n'abasaye bono until when abasaye turabarore bagararwe asogotumekwa bachake ko babako bogoriri bagari okwera. Actually it's until ba very empowered. Ituko ndiyo musaye atati gosoka para especially na economy ya bono. Especially nechi problem to what right now in Kenya. Umusaye agocha ko ba satisfied engaki abeire empowered abwate gasi yakora. Mostly tiango tebi onyango murali. That abasa banga bokorore street. They are not only fighting for themselves. Abakurwanira mpaka kizazi kilikegoja. It's until bamanye na we are the right place at the right position na liura nyore barache gutimuka. Na ande ngani nde yakabere ne lina ene kene watebira barali umurali mna abana siasa ngo tutumia bali sana intumuna abasaye. Kwarali. Lakini bono engaki enkaete since last year finance bill ya angetu na basaye I think ya take direction now. Right now youths are not for money. Boni ga batete kumanya na how are they going to survive after tomorrow. Na kioro chireta bange anything that comes kebwate issue na serikali akuba bara against sana. Most of them they are very against because akona never positive esengenje government began on wrong foot. Bono okonyora nonya abananchi they don't believe in that. Watabira abananchi bali kwegena ororo. Utubora ekera tukurigerera bono iga enchira abasaye barenge unified na wateba chinga kichiri che finance bill na bono iga totally different. Okonyora ebintu byachire oyare muina chinga kichia siasa cheikire siasa yabere loko onye gokorwegesa kukyomugusi nabo manyetenga ningoria ora support gokorwegesa kugetegekia monto gete no manyetenki ora support konyalimu araisira bafu ebintu byonsi bikonye mwachire mwatabire bisa kubito tu abitigire maga tete kuligire ibintu biri to affect biri issues. Yeah, but you might right now ndongero wakwa and that's a fact. Politics is local. Despite of how much into abanye turaga nitonye change ntoko nyara kunye change onye we have not laid the right structures from down here. Na structure chitalimna ni ntu abasaye structure chinaba ivoli. If parents can't come out and support these young guys then you expect kentonkeyo turanyare kwendera gwethania. But ndini numwate ya Bible ngakora bera kando bono twarorire nsese kwanda guchi. Oroma ya Bible most of them we to realize and it's for free. I'm telling you Moralia that Bible baita bange I'm sorry to say around let me say around 40% mbabwate illiteracy. Like bange babo mbasomete buya masoma ya kisasa bange mbelewetie katibanki ya hoteba bange mba my rights yabo na kichire what they know is that they need to survive. So at times kera into muna okonyora into abana siasa toko gani go say these young leaders toko gani at least go advise ya Bible baito that this is the direction that we should take. Most of them wakonyora racing into politics is local abakonge ya ko refer to their relative regardless of how the relative is not good. Yes, acha kuligerera gochia sa Bible babo oikabaligerera Bible. Okay, bono tugatora swase EOBC obwemc wante byo kuri kimachoge basi. Yes, ase mambia bono kana toka batogo kwanera use kuligerera abasaye I think this election marieta narora mange abasaye no nyamboni gabasaye mbara soborai lakini abande kwarore na bagotumikwa na bali babwate kibese go propagate agenda one iko muri vibrant as spaces. Yes, musaye boni gatake go defend igento kiliya gokora ni gakogenda as space no nyini numboni kana bora togeni numwanganyi no nabana siasa baba nene kiro montabu guretie ebintu bya yakobeka unago ahora chingo ko ikomi obekire as a Facebook page unakora gento geto uchire Twitter. Yes, unakora gento geto uchire TikTok. Muri prepared kuchikoleta practical change as libaga anamono bono machoge basi wante byo kuchikuliye kirogoro no prepared kuchikoleta practical change go sikendi yonske liyo chikokora TikTok tokera
Facebook tokera tugikurige isgeta twanyora kiale ngo for click moment yani aso gubwata kuri okay njenda rente beiga esibo machoge basi awarding kurwa ekura unumu MC okuru Jeremia Ongeri he has been there for one term na nengo mu restore itamwe 2027 inche muna umuraibwe award ye machoge bas ne contestant inde muna bandi baro but I can rest assure you muna ebinde bigwa kwa na pia online TikTok. That's what our MCA is doing currently. Okay, I have a plan. Nje nimbwate plan ya bantu ba machoge bas nimbwate plan here very practical on how to run the ward. Nimbwate plan on how to empower these young guys. Most of them tetengote bi umurali na baono a ward ya ne sinko. The reason as to why mostly ekiroge kengetagete is because of empowerment. Yes, that's my main goal. Wochiko go kwaga chaba ntubugima bwabo intagete nga chaba saaba ke na baroba ikere level they don't go to street, okay, to fight because they lack utubora MCA bwate ni benge sana na onye go chikotema mono uranyoro urali kabantu onye go gotema batano batatu igona on the highest number watebire n'ubwato mu rubiri bw'iki empower abantu bawo liboli linabo ngo cyana boli aba MCA bali bakoliga barwanira bonsi pina baboni resources intira available kirakore amawunchori ya manase ward ikinete tangani egiya kabere umurege ndego track record bono gwa sokiri watebire ne contestant inde kuliginde na inchoborai lakini yakero kuligereria abantu barakubuli korareta bikoru byao right now nkyogendete gukora sesemo ya majoge basi muralinta etengote ina that's where people go wrong magoso nara yuwa banta bangi bagokora kirota etego kompe umwana siasa na aibono ni aspirant waso iromogeni what have you done this question na bokunyeira ni back to kirogwa apply gas yokonyo umuntu agote ina you need an experience of 10 to 15 years already told gas how do you get that experience okay currently I'm a young man I'm a young youth who is vying for that leadership so that I empower the rest. Sai personally I can tell you as a ward yani I'm trying where I can, especially when it comes to empowering them through culture. Kwarori. Oni ganimboate actually litke limo ninche nko invite oranta alira buone because me I have a home. Okay. And I do farming. Nche no molemi but yes. Nche no molemi but professionally I'm a computer engineer. Okay? But I chose farming nerongo koraboniga. Na ande in that farming that I'm doing currently there is money. Chibe sanchiro. Na that skills was a knowledge ye imbuate yobo tugibolingo korabuone nebintu biringo korabuone is what I want to transfer to people in my ward. It's not necessarily that we can to employ abantu with those simple job opportunities chigotoko morali. We can be very creative. Okay? We can create jobs. Creating jobs with small value nchiriko course bintu nchiriko ganigento kenge muna you must have a PhD, a master to reason that you need to be creative or create employment for your people. Okay. Yes. Kera watebire naboko ligenchira yo ko empower abantu ko bachisemi igoto tebe na burachi gutwara nonye ni engagement na abantu se kenyoro bienere nchira tubwene te gukora no buli mibuli bokoreto wida guchia sabante bali. Kera ngurigiro lise mandate yali aba MC mu bwati tanga no gochakimiru ya magendro. Watebire anta abangu churi ko empower ndoche ebintu muraga chimono n'ebirasi ya EC nebiyo nkora aba MC bakwagacha abande bagenda barubura kibara kiri kirari amakuru naroro kwanyori ngina bono muna bono lego tu gusiye go tuyatemuka kitaika 10 ale abetobe 20 minutes yache cha dere ko bangali tuko tali yayo ko bangali tuko chichiro nchirororo bono so muchando kale wachire county government ni akisi I suppose yes ni Akisi county wasoire county alia omugororo muri ko igwana based on ideologies because tebeteri ito igwane ngakibono uchikonyora wakora magendera umurali ndaitengo tebio nje no muntu ndi exposed okay and
before I began farming inge gasi kwarorire na gasi echi necessary nje na nyorete through a county neither through a governor neither through another person. Okay, personally narosirie network ya basani all around, all through. So creating employment to me I don't depend tingo tegemea a county government ikondikira abantu bane ward. Okay, nima ete category y'abantu be ward wane nima ete bali basomete bagete kiwango fulani na nima ete bali basomete bagete kiwango bali batachitie school. All those three categories ngo chibeka andi chionsi yamu nkomana oyo somete obwate qualification chitakire kwenda either egasi na kiakonyori egasi utasomete na kiakonyori egasi oyo gireta masomo ga we have teachers tongero malikuwa kwena abantu aba MCA koegu egasi ya yokorosie birasi bi ECD no korosie bitacho. It's a fact. It's a fact. Currently munanda konya koroka Jeremia is doing the same na agache kirasi yake mona kwatana ne governor agacha launch igali babwate na governor but ndaitengo te umwali Beyonce, they don't help any community. Onye food ikinienteke onye financial stability teyo ikiniento kendikia kabiri. So mimi under looking at creating my own network. A word is a small thing. If you narrow it down to how people but to need jobs na boko yana abantu within span of 5 years at least you've done something. Whatever of 5 years of which chikese county government abura nyore kwa roba semi gusene initiative ya which gochakia bikomanyana turu chabara ibaro robuna bono tatebo mujumbe bwensemo ya kitutuma sabaga ko identified ne project chinkoko pakoru kweko akyo chikokole project kwatebira uchiko anka ubura ibwa una subulimi njobura ibwa no buro subulimi and job opportunities. For one, now I know muliminde. I do what we call smart farm farming. Okay, it's a registered company. It's working actually. We deliver milk goats and we also na arongo tugatule bisusu. Ibiyenyama. Not the local ones. So emikakati muna wata yabo ye amanyire muna ngoko. Nchomo nyene nimbwate mikakati yani actually I'm starting officially my campaign at home. I invite one of these fine days. Nimbuatechi group that I'm creating right now that I want to give them breeds. Choko ngea okora kibotua. Tinda etibaba sumboke kolgie chiro. I have the market. Barabuki banyara kutuga bintu biringo ba. Boni gatinta etinta program kimbuate ose project kimbuate ose kinta eteuji okora because you know this one is politics. Within a span of time okonyore program mbuate muntu munga onye unveil before I do that. So that's why I'm waiting for the right time so that to look on those projects inta eteuji okora na kingo chi initiators. Senjo neke mirano chiko so watebire no bwatemero bilya go chikobaga okobeka bosio eratoka I'm not going fast. Yes. Lakini 2027 bajoge basi ya choli rumura yumwao passion yobwate abantu bawo still naboko gendera ko bempower nemirubili yobwatemya umaete igendo ngoro kwa na the first time kera naswa kwa boli igoro yabasai na nenda edengo tebie sabali yetu achakire tali sabali yokora mambi regardless on the outcome that comes njengo chinde gotene nabantu bane nene sabali tu achakire. It doesn't matter how long it will be, but nimbuate plan. I have a plan for my people, and I have to deliver that plan to them. Yes. Or deliver a plan which is about one chumuli ko iguranga no murobelio. Basaiba and that the plan is available. Murobelibo kalibin tonororo. Chitrista ka emerongene na kiandama igichin saibire asemambia bono togenda na omungwano ya mugurunga Samuel Utubora. Agatebanga ibikorwa bya nigo birebyo bumwenya bantu achikobaga koligeria senseme ya mochoge basi asikuigule sema byaboro tugukwana nere na namono tukoligeria ngakitukunyara kaba tukwaga choborai oborai na namono kuigura basaya batebanga asetule
chinguru nchiro chiokora kirigento kilkibwenete namba ite studio elio kwana na intu gosomo boliri swali igere 0788666663 elio onyaraka bago kwana gochaga iga ase studio ayotebanga amangana smart farming na aramanyetegi ata nuroche boniga aba MCA babelresege wetaniege kakie miaka 15 kuruto chako murubilie devolution takeaways kwarigere iringa kibabere bakora magendro nobugate bintu biri biroro ira kichirichira kwanu mwancho murigererie kero kurigereri omanyengeke nabo gichiko bagekorekana kwa ni regoro ya magendero legislation ya county no kirigento ayo chakonyora ese budget ili kubage kubagana gochese county onyore gosenkisi county yabugo iri chibes totebe ne million chimisato yatebire to mukubagana chigwodi chiri muri ase county ya Kisii lakini chinyinge chitigarite executive executive ekera nera bone gotigara ne chibes echi mutagete mu manyenga yababegete kiyo chikobage korekana tigato so ese assembly abono gwasoira samangana legislation turatiga amagendera rw'ichikobage okororo muno ikaranste boniga no bwate bintu biri okurigereria ese county ya Kisii no bwate bintu biri okurigereria ese county ya Narok no menye toro okurigereria biria aba MCA babwente gokora bibwente gwikirana ingotoke county ya Nakuru yes Maimayu ere Nakuru actually yes okay bono njenda atebeiga basically CMCA iskoga nchibuete CMCA chire Gusii lekina kiendo ndaitengo tebie kene from my own studies that have gone through the wards ichina aba MCA bandi mbale so far bono for example ndaitengo tebie oche central maunsi ipi gosebo ikoyo mago se Rift Valley ndaitengo akishire mno mwete nyumba te yetabu atistima either through MCA or through mheshimiwa lakini weze kwenda Gusii tengo ta isa imnango kuwa na igase ito para ine ndo atistima we don't have power again to kendigia kabere empowerment yenkunya kuirolera each and every time kunya what that I want to empower my people you see weze kwenda around apart from Kisii county na Nyamira county yiwere Gusii at large aba MCA bange sai aba bwate chi programs aba bwate programs bakorana bamaite na a program weye I'm putting it down specifically for a specific group na ikeli kwegu na hota ina esengenjo na akole research enough and I know what I want to deliver to my people ni maite inkinta gete batuale gose ni maite inkinta gete bagendere bagokora chi program na tuali riska osenaro lire na chinta iten transfer from outside here muna na amenyiri isko gaiga uchiese ward yane elinde na basaibe ward yane na barobanyari kogendera okay yes igo uligeretie kero kuligerelinga part of the problems bunige sunte whatever sunte is too much kere Gusii yes aba MCA nyandi ba wajite tunangonyora bale lakini stime yeto ko sabo mujumbe twasabo mu MCA they twatebwa location ya korokoro parliament national assembly yes go kale se county government chisola gocha goteba babeke chichiro titigango tebi umorali iga power taliendo kubanye serikali eche uko allocated most of the people around was most of the MCAs that I've seen aba market chichiro chirichire chiamana sana sabantu babo chisenta chirichire chiamana sana sabantu babo kwenda kuguleta elimu lika mwizi na kwenye beke sesente meanwhile as you are waiting for the government to do whatever it will do it won't cost a thing but you are also improving the livelihood of your people inje personally bimangana yebisunte am against that kiagera a word yane sinkuru actually my home where I reside from a poly which was around last year earlier last year until now stima njani kuoka sayo it's just that way within that community there is no power lakini chis areas zingine kuna stima so inche ebirengere libyane muna bire basically egante kenene kwanza no kurusia bantege sunteime na kubua empower financially okay wanchu muri ko igure kiro montra ba chote banga nindoche na Samuel Utuboro tebirenga bono iga abantu baye ko barusia lige sunteime imajoge basi
asebambia bono namba itu gere 0788666663 namba itu nere yo asogo twakire simi ochaga igatokwana naye utubekere kangera lia sensemelia SMS nabo igo ututumire ujumbe yago asesemo ya WhatsApp nabo wakesim tigatora igwa oyo ninki abwate sembambia bono mate urusami abono ngukubuli barama buli aboko ngboye soko bwakire kigwa kire moroni mbiere nande machoke basi Oh, ulimame. Okay, igo bono no mumame. Okay. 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 Asante sana. Maswali ya yunabire tigandigiche soko bwakire? Ginande kwa bogire. No onde ndikaiga na Samuel. Mbiande. Onya kore buya. Ane samba mawawa. Mone kaere samba mawawa. Wata liengo tikora bamurachi ngurugose kwa bainde. Bande mbale obwata na ambatana buo baba korera chiromwa. Okay. Naende. Ese ngiya kobera mogo tikawa katinga tijaika mama woda kwa mbawa ya ino. Naende. Aya no maana nga yogo tueleza nabe. Okay. Onya gakoba. Na boko bwati eliete lyoro kire egero ko nya mwanya bantu lakini rende. Uko bikyobere tabano. Okay, eko bina kuigure lingoko bole linde sawa asante. Tigatura chaka. Kaimoja mwa mogo cha bora zabi. Ina lizo omaete endaki airoka. Margaret ya guru. Margaret ndete nkoira ne liga. Ntoriko gani twasoka chinga kitwa iro murayo nde libaga. Etoko mwa chinga kichiae. Akore bikoro biae. Bimusinye muna bono bimusinyete iga. Then to my gosoka to mosoki. Ine resa ba tokora actually botambe no nyobora yobo igoronko igore ba batana ki. Ka umuntu chinga kichingoroneraki. Ara kolega asiae. Akore mirimo ya. Yes, kera musinye. Tumaye kuruka kumukonya. Yes. Igo chinga kiechio konye igo otegerere tukorarigereria. Actually chinga kiechio nsipi. Konye nkonya ku observe ndole na is he doing the right thing because papa stay yonda so eregetigo contest if he's doing the right thing no musawure. Yes. Chibesa njira chikale kubuli guchikale kurwewe chia chenchi abantu njira bakole birege. Chibesa ekyo twenspi na botokorera igonye ndiya bana siasa bali bangi wete gusi especially usi bakuruka mambi na koruchi besa. Era ujete koruki chia avocado ze moye kabwa bategera kuri yoborai abateli avocado tutagete. Avocado chibesa tutagete. Avocado mbali gusimeka. Ngiora baira avocado ba gusimeka. Wape pesa ndio wanataka. So njende they encourage the young leaders biroge currently. To decide na we are going to do away with money, we sell our policy to need to tueka amangana ali tutaite guchigokorera abantu baitonka.
Currently abantu abagochibate na abasaya but ndaitengo tena abasaya they are the most creative human being currently sai given opportunity toise kweguribaga to prove ourselves to the community that we can do it. I want to tell you that orarora mangana makong ibori ndirariro rina rinkaite tuchikoba tugukuririria rengeria gabyo begete party politics intagete nariko na manyari ariko borigwa namba itegere 07 88666663 nere yo otwakere simigo chagaiga ototebi ningi kelio koboria Samuel Utubora kuruchinsemo jirichi amajoge basi no uchikobaga kurigyo bora yobu nabo gotwakira elio tonyara kabatuko mubori na bwategento kelio koboria na bali mubwate birengeri binu na mukulikana na ujumbe gochaga igase studio ili tonyara kabatuko kwana nere tonyara kabatoko genda busyo mwatebete kera mugo chaka I hope no kwarengese umuri uri kubwatera no Gen Z nga mubwati identity igo muri leaderless igo muri inumweka bono political parties na inu abana siasa mubwate abasai mubwate chinguru jinyinge ebiyama bono nabo narora no nabyo keregendo ono inche muna inche umweshimiwa Samuel ekiama njubirinde njubirinde kero umuntu aramaete njubirinde na ande ncherende teyo uriyo gocha jubiri tumera negeti tokore gasi imuneta keire nomination yo yokogenda bas itakuwa namna hiyo kweguro bwa chobolgeri otebire gare ase ekiama gya Jubilee sato chetire taika ya maya etre mega jinsa sato ase mambia bona togenda tukwa no mogeni to ase studio kera bona tukuligere ligaiga amangana wakwaneire watebire nga igore party ya Jubilee igo yegenete asa deals siriebu atego senese nyencho kwarekero montaga netikobera Jubilee no actually I'm following ideals ideals yebwate na ichikogera buye igana ande aye umonye no maetena a candidate tobwate Mr Fix It no murai obwate actually obwate elieta isiko zaidi igoro yoborai bwae tari mwana siasa no muntu okoraense etota yetomorete in because tomaetena na manyete inkia okora nabwata machiko na philosophies chingia na intu abatoko mo support korunse esenge njo tomaete inkia standard info. That's why we are following the direction. Ntoliko bwati party because of the euphoria, ose because ponigane revumete. Eto kubwatia inkie patira nyare go deliver uchioso mwana inchi regardless. Yes. Igira mo kwa ne patira chikobaga go deliver. Boni gege ntoke sumbwete sense ya Kenya mambia bono Samuel Utubora. Kelinga kuna goligere litole siasa yense ya Kenya. Asobo katagatiga igabona stole tutagete chibunge abakenya bande barorekane be chibunge chikore ndo legislation yani gukwanira ibintu biri byokorosia machiko nabo ikoranga ki well-being yabana inchere batagete barusi chibese bune chike ganje KNGCDF chirworonya ndi yanyarekana World Development Fund S70 mo kwana virusi boro egere muikaranse se bunge muchago interrogatie ibintu kamlenga kibirengeli byawo biro chesenganiro. Actually, personally, I'm supporting it. Ngonye support inde sengencho. Abantu abange especially ngonya koraramikana ki omo MCO ne goso omo jumbo ne stimate and all that. Those are part and parcel issues that we need to bring on table. Tomanye na ki chibese chimogo chimwa ba allocated. Nga ichigo chichiagenda. Ose chibese chitutagete tohebu. Ngasi kichigo chichiakora. Eso mwana inchi. Kile kibochi kwa mokuligeli. Namba ite studio mwanchu muligeregere 0788666663 elitonyara kabatogo kwana na rambale mwale gotema gwaka gochagaiga na bokuboliri bolio no tolegaiga na Samuel Utubora elitonyara kabatogo kwana mangana mange alialengetie obokoreri kalichichi county government na namona aseche ward karatoka batokuligere lina koranga nkikilikeroro anamona sokorosi budget. Distress tubugata bono iga asense ya Kenya no kuburwe bitoki byokole bintebi chira chionsi pikare chikurwewa it goes back to the budget igoro iga nkamotebinga kubwate kana no muwaziri John Badi entate bete national government boni
igebwate divisit chibestiri neba kera ya chiretira sobwamo bese jijiri go isana yabetereri none nse yanda gukabesa county ya Kisii ni kana nyore mambia bono kogenderie mirobiri ya rasma chibango chirwego rero takire bara kwanyora no na magunaro kuri matoke kwa kurua kimera okogenda asigete kwanyoranga magunaro tukoneranga mangana revenue collection kuchikuya kwa babuno umu MCA. Yes. Bono tuli of course tuli ku receive lakini nguchi uli kuligeri report ngakimo implement ye tax ye county. Maite problem to bote se county currently tetenda yumuralina no bukurumi. Pesa anchiboleti. Ata eyembadi yako nyawo tena chipesa pesa anchiboleti. Lakini emyanye ekoli chipesa nerere mengi. Because now oni yaona to kuwa actually from last year gaste yokolekana. I guess you're seeing is only the maybe chinke go se chi county chinke go se chikosi gendere tegas. Saya bansiasa bange ile se kiti ke ibire chipesa chitokunya taliko andeni siasa boni. Inche personally I'd wish onye ndirie serikali ye county especially ya Kisii county for now akulega takiyeko orera bana naro che example kie chiga ngiye chirisika bondindi nyoro babo kanga they are doing a good job. The ratings chia ya nchirimbe kurwa se byombe biri byo tukibya kolera batabanga na samagendro negative bagavana bali bakolera sana. Lakini we need him to do more. We need him to do more. Atesiasa yoko nyakomyokia abantu lisabu ali muntu ochi nabo nyakomotomere bibago a stop that akolegasi elieta keira akole county. Yes. He's frustrating a lot of candidates bali bako and against him. Ngakya frustrate. Ono muntu aragotomera muntu anya on your platform. What does it entail? What does it mean? Kwa na spires abu na maybe koraga moraliga. This is politics and I know my tena politics is a dirty game. Mondo tayo mogocha wakora nere siasa eroko motebinga ntukere right and is doing a wrong thing. Okay. Kwa hiyo chumuligereli Saturday vile baga yechi sai sato toka na kubulia ne batulikuru majoge basi no ligeretia aba MCA ngakibaka bakore mirimo no ligeretie korekana na begotoka kware chinga kiechimo kera kwagenda ase account assembly no roche bintu biribiroro na bora nyore ngaki kogenda maite kota barenga na bokubulie kirogo nyore nga no motewa again maite kera gwasoire leadership structure one of aye anda ban siasa bange sana especially tinda itingingirie mona usikora ginda word yane muntu yes ni igana bongo tena kubuchi but actually inside that politics team it entails to I think team it manyere inside na to my kokenda so ko bula kwanere mweli nga yole
ibono na jago ta kuyokia kini ya ya moto ikirani quiero que asante sana ino mwama togo kuigule na soko bwakire bwakire bya migona na mukwanire yande na igure abori gumuna na korera ba ya afira ije na mubori kinga cyamenyete ora abo sanga na ura nonyina mu arwire nonyina ba benda school bibi ngutaro abasanga nona Okay. Yeah. Okay. Asante sana tigabwate yo mwelezo ko bwakire bwakire byari goto kwa derese babia bona mzee Kombe kakikwa bogire onda na sami utubora ni nyeroche Okay. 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 Sawa sawa.
Asante sana. Isi nyo mwali oya maburi tokoro murori. Soko bwakire. Wakire Innocent. Ngagi gwabogire. Nabokire buya. Matwere. Matwere. Agi gwabogire kuru wa Ruiru. Kuru Chucha nabokire buya. Igora twasumbwa netesi miane gansumbwa sana niwe tengwaroje. Network yokora timati yogi ndiale gosoka. Ndiale gosoka. Itana nienda keteko kwera ndio mwishimiwa ya rabumbi ya mwana sengenjo. Maite bya kura yebiwa sokya. N'omuntu ga kebwatiri asokirie. Tigatomo koboko. Nero ruchisera kya ekimokonye. Egento kere Kenya yabona iga siasa yabona iga. No kuna kubwatani okumura yatebire nga omuntu gatinenire. Uriyo rasobora ya gutaka make sure nga yense paka tororekana okora kene. Naro je kiribu ekemo muheshimiwa Simbara atiako kwa na igoro yo muheshimiwa ukabeiro mu minister of education. Ako motebinga umuntu yo mu maiga rengo mwibye kara renge modiyo. Bono chire kwa nyomba bosonga iga. Bono yani kuliye njira yo kumusalilia lieta. Nonyomura yote banga siasa ni mchezo chafu. Kila kitu tumoja rekote kila wakati. So umura yuna kwa sokirie manyasi waso alege kyo chafu ekyo cyandeka nege ndokera okonya. Chisera chiao nando twaro musimamo to base koba gogo ikabuna bona kera bange baikiralia Innocent ngure ngukona botambe ngaba uchibaikalia mama na gogo change we birangere nejibese waza kole bintu biri bitagwenereti ocha kubeba abantu bali bamochorete so naye we kora rora akiwotenena chisera chiao no musimamo otwale okonya abantu bali ba uchikokochora. Asante sana. Charachire chinge. Eri kaplita. Ano menyo isiko. Yes. Ekine kibate biribono butigango bekira sosi bwabo. Bantu bao bakubolinga keroro mu menyo isiko ayo chikomenya nebintu binenge cyo kora bokorera bwabo. Ngoira nalia lishabikeli goja nambia mono. So koboli liswali eli because liswali eli mostly naliri koboli gwese village. N'abantu aba liswa mune nali bawo kibaboli aba nyinga especially the young ones bali batite ko lead right now. Tete muira ne liga aisi menyete tali orore county ere aralia gusi na assembly era aralia gusi omu MCA ngwatendi ali bunge ye county each and every time. Eyi tali kwa lawo mu MCA neba no na problem about it bate aba gwa kemeteime omu MCA is always visible at your place especially so pana linje aisi menyete tali menyete permanent nimbwate nkaya na ali gusi na andiki naso ete resi metenta kingira na ora abantu basi so inje era isiko gose kopera nka iteli ko koleta problem oso abantu bani gasimana takite. Okay. Nandeli boliria mago chicha bantu ngwetera bale mwa siriri abade abancho babo barwire mbororo ngakyogerete ko bago kubeke mirubiri gokonye yamate. Actually I'm a big contributor. Yes, I'm a very big contributor in my ward. Actually nande I'm blessed imenyete in between tinyomba bere. Kwarori ingene ere kanyimbo within machoke lakini nando mintaka gura at his head sakuru paraine nyakotire kwarori bono abu ekine chikwerende ibere chikonga regardless of where you will be that's still my home. Okay. Yes. Wasegetiru watebiwe okugurugwe county government abo bisaba kugurwa bagurukwa ba MCA.
baikirania machiko aroro ameni bintu bikorekana kwigure baka chibailo stirichoko le machicho ine chibango notakiri gutwara gento chinga kichinde notakiri gutwara lirube lyokoro kingano wanchire umujengo gokora bichiko kielio ligereti in particular tabono iga orate abantu nga ebinte byekana ngo ikoro ntochiko bikwane labo taba uta suspend because the county government ribwa to mugabana actually ntebe iga ebinte byo neka na abantu baitongwetera bali problem ichi ndate mention very specific thing support ya kwa na gocha ate baiga esi bamenyete ebisunte mbioka nigwete gento egenteke negusie problem ise jakirete nege sunte ikini gentege egetangania ateba otera namba kebereki epara makurwote bali waliria na inna kituranyare gokora ebintu mune chichomba kunya gosobuchi license tete mote biga ebintu mune ebyo singin choma the CMC to which to our account mostly especially ababa rure ababa maiga mostly ababa maiga nabantu babwate tamayo bwongo ndete ngote yabasai boniga basabo chabange as much as ngwate they are partless they are leaderless and that's the strong part of them because oise goso mno MCA akiri agere sisimba throughout ebirenge bya gonsimba olengete nango kwana simba bobe ngochikomobori gento gete eward yane anyuri ngochikokwana iga simba nkonge ari gotoma ebibago byaye bya gotoma town. I'm telling you, you will go nowhere with it. So it's until our people decides to reform. Okay. Yes. Gairete gora temire kwireneria ria bori gwesema mbia bono chira chi quantify. Thank you. Tayende ya anto bana ba machoge iga. Especially machoge bus ward. A priority ane number 1. Job opportunity. Priority ane number 2. Job opportunity. A priority ane number 3 is power. Job opportunity ne county chikubalika gosene nchireli gwate aboko begeli kiro Montero Salchibes because you call inche I want to tell you for free that inche am a graduate. I have a degree in computer science and engineering. Lakini inche I've never worked for any firm, either anybody. Narwete school straight I began doing my own things up to now. And I also don't believe tinga mineti samangana yokoli kuchiga asichobisi. Then got in umuntu goikorere gasi yae ko manage by himself is much far away kubwachiga asichobisi of late. Wachoboligeli kwegura tabanga tiliras maro chikoba service lakini nchirama bagago toka yemere maboko nyara koba kokoyaro. Nindoche oyo manara wataba good morning en Soko TV kuruma joge basi baraine ntobuga tistima P we are ready to support Muhesh. We need change. I love the manifesto ya kiongozi Timothy Sekwa wenye kwa baire ya kurunga babu kuruchinse mechio cha majoge basi taite kwa libaga tage chitigali tebiro oteyo majoge na mono rubirengel byo mwanje mbiamo ndaite ngakira abantu ba bo majoge chache as a whole constituency mnambia mono na majoge bus as a ward na arongo bakira nambia mono nje na isokiri muno mwano ino muma etobo ko mubwate ward ni ma etobo ko mubwate ward ni ndetiale kuba rekebisha magosa yuarororo estima muroche chipara muroche but most importantly njetinda etincha ke okora siasa iliyokorosi ebitacho yokorosi chi birasi BACD yogo cha korosi binte bike biri CMC chonsi pichiarule mayaga chiakolire. My main aim no kolika abana baino mba empower others that who wants to go into business mboro kienchira yoko likichibesa inko basaba mumbu atsi elinde na inche nkonya abana baino mbiyamo. Asante sana uyogorunga Samuel Utubora majoge basi kwigule na ndamono kwigule birengera byabasai batabirengo change tole narrative tali yokolika abantu bali kwemeremo kurende ntoligi opportunities cyo koranga ki bakoba bakubwatera na igane Soko TV chetri chitake 24 maega yechinsa isato asemambia boro cha so iris 25 murubeli Soko bwa kiro ikiro mwali ombia mono mogeni ko cha konyora libaga korwa se county ya Nakuru Mahimayu egitase ningende tuna koroleka noro kabisa kera litu kongo kororande okay maambi bota na
na Ndemo nawaona kila siku. Asante sana. Jiguru yes. Innocent Onyango Diana Ndemo no warengega igesa semo ya kabere John Kebatiga agendete kubekerio gine timu ya Air Transmission ko tenga kwa heri tumirane litukuliangio asomurubili soko bwa kire tukuri iki.